Minute 3 ah re. Hla tu ka vun chuah chung la mu. Lam ah khan kuat ṭih si ko lai dah. Lairam dawh, ka duh ka dawt ka tlaihchan ni. Ka phun semnak ram te aw, ṭial bang hawi len ka cim lo. Maw sungno, na thlum bangin na kan cawmtu. Na chungchuak nih ramza i kan ram hlei cun nan ti. Maw Lairam, ka phun hawi nih lu an chiah nak ramte, kei zong ciamser ko ning ka dawt ram ah. Lairam chuak cili ai bang fang kha he nung man ne Lai lian ah ka lung di riam ko ning. Lai miphun khuatlang zadang a lengmi hna an chim um ti dawh lo in zuthaw a chuak an ti bang. Lairam ca khuakil deng tiang lenmi hna nih Darhlun roza mangchan ram kan co ṭhan te lai e. Maw Lairam, ka phun hawi nih lu an chiah nak ramte, kei zong ciamser ko ning ka dawt ram ah. Lairam chuak cili ai bang fang kha he nung hmanh ne Lai lian ah ka lung di riam ko ne. Hranchaw ai kilvai mang fam ni kan thawh ṭuan theipar cia ah zawng le ngau bang i seh hna. Ni nu phen a ṭian cang tin khua caan rel thlia. Hluai min cung ṭhu fiak fai va te aw khing. Siseh, hmunkip ramkip a ummi Chin ah unau hawi le kom hawi le kom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzaan zong Bawipa remruatnak thawngin kan ram le kan miphun caah, kan ralkap hna caah, kan ralkap hriamtlaih in hmai ah fong thluahmah mi hna dirpinak caah tiin tuzaan hin tlang kan rak au ṭhan. I tuzaan February ni 17 2023 ninga zan kan biaruahnak cu keimah Asui nih caan ka rak tlaih lai i tuzaan i bia kan ruah dingmi hi nan zapi tin nan theih ciami zong si lai Reverend John Zabawi Lian a si i Anih hi atu ah Colorado Chin Baptist Church ah caantling in pastor a ṭuan liomi a si. Hi kong cu amah zong nih khan fiang deuh tein theihternak zong kha a rak i tuah ṭhan te lai i Siapa atu bantuk in caan na kan pek i na kan telpi caah hin na cungah kan i lawm tuk timi kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. I kan mipi atu hin tuzaan nih a kan zohtu, a rak kan lengtu mipi vialte zong thawngthanh kan duhmi hna cu tlawmpal zongah kaa zawn hin lai lei i atu kan ram ah ral atu thluahmah mi kan Chin ralkap hna zong nih tuzaan hi a rak kan telpi te lai lai a ṭhat ah hin rak kan telpi te ding si mah tikah kan rak tar bantuk te khan lai ṭhat rak kan telpi te lai i cuticun tuzaan kan biaruahnak cu si lai. I tulio kan dothlennak ah hin tu bantukin chim ka duhmi cu ngakchia tilo upa tilo nu le pa tilo tar tilo no tilo cun Pathian bia aa ken i pastor a ṭuan thluahmah mi si hna seh. Cun atu cu Bible ca zong chiahtak in hriamnam aa ken hriam aa tlaih cangmi pastor si hna seh. Cun kan ṭa le kan pasal le kan nungak le vialte hriamtlaih in ramtang i ummi vialte si hna seh. Kan zapi tein ramchung ramleng in kan ṭanṭi a hauh lio caan a si. Zei ruangah dah atu bantuk hin ka chim ti si ahcun atu caan atu caan ah hin kan ram thawngpang cu nan rak theih cio dih cang. Tu lio i thawngpang a lengmi cu kan biakmi kan Pathian hmanh kha zalong tein kanmah kan duh caan te le kanmah kan siarem ning tein biaknak nawl kan ngei ti lo. Kan freedom vialte hi a hramthawk in a dongh tiangin Min Aung Hlaing le a ralkap hna nih an lak dih i atu ahcun dirhmun ngei lo bantukin a kan chiah cang. Zeitluk tiang in dah lungfah awk a si. Hawi le kom kan kan hawi le kom hna he hmenh zalong tein len ṭi khawh le um ṭi khawh si ti lo. Zalong hrimhrim ti lo kan ram a si natein kan ram tiin nuam te hmenh in caan kan hmang ṭi kho hna lo. Bantuk dirhmun ah kan um tikah hin kan zapi tein ṭan ṭi rih kan hau ko. Cucaah cun tuzaan kan tlang aunak zongah hin a rak kan teltu a rak kan telpitu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Na rak kan telpi zongah hin chawva in siseh, thlacamnak in siseh, biachim holh relnak in siseh, cun ca phunphun ṭialnak in siseh, zeidang paoh in hin ṭangṭi rih ko hna usih law i bawmchan rih ko hna usih. Kan ralpi hi do rih ko hna usih. Kan freedom caah hin ṭangṭi rih ko hna usih timi kha forhfial kan duh hna. I kan ni tlungtlang au thawng a rak kan lengtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I chawva zong tampi na rak kan pe cangmi zong nan um nan cungah kan i lawm. Tuzaan caan zongah hin nan ti khawh tawk kha nan kut rak samh rih ko u ti zong kha vun in sawm ka duh hna. Cun kanmah kan video te hi kan live hi share le cun like, comment in rak kan bawm rih u. Nan share na thawng mi tampi nih kan aw an hi an theih lai i thazaang zong an i laknak si lai. Cun ralkap hna zong thazaang a peknak bia si khawh caah khan share zong khan rak kan bawm rih u timi kha vun in sawm kan duh hna. I siseh law atu cu tuzaan i biaruah ding kan sawmmi Reverend John Zabawi Lian sinah caan kan vun pek lai i hmasabik ah Siabawi ting kan in auh lai i Siabawi hmasabik ah na rak kan telpi caah hin kan i lawm tuk hringhran i bantukin caan har lakah caan na kan pek i biaruah dingin le bia nangmah nih kanmah vialte caah si kho seh ti na duhmi vialte timhtuahnak taktak he na rak kan telpi caah hin kan i lawm tuk timi kha hmasabik kan vun chim duh. Si ahcun tu cu nangmah nih khan atu kan viewer vialte caah siseh cun kan nih sinah siseh nangmel nangmah kha theihternak vun i tuah law theihternak na tuah dih in khan kan nih vialte caah a si chim ding in naa timhtuahmi te kha na first topic kha rak kan chim law mah dih hnu in cun tucun caan kan rak pe te hna lai. Tu cu theihternak tuahnak le tuzaan i biaruah ding in naa rak i timhmi nangmah timhtuahnak na ngeih ciami rak chim ding kan in sawm. Si hmasa bik ah nunnak nihin tuzaan tiang a ka zuahtu kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat. Cun Rungtlang au thawng caan nan mi nih chun te hmanh si loin nan neih lo buin caan a siamtu vialte upatnak kan pek hna. Cun a kan zohtu vialte chawva in a rak pe cangmi siseh a pe lai dingmi vialte kha upatnak pek hna i kan ram ah nunnak a pemi ralkap kan fale vialte siseh thazaang petu thlacam piaktu vialte zong kha upatnak ka pek hna ti kha pakhatnak a chim ka duh. I kei ka min hi John Zabawi Lian ka si i Abela pa ti zong an ka auh tu hi Colorado Chin Baptist Church ah khan caantling in pastor atu ah a sui nih van chim cang bantuk khan ṭuan liomi ka si i fa hi fanu pakhat le fapa pahnih ka nei hna le kha vial kha si ko selaw hi bantukin caan Vice President Pu Bawi Lian nih a ka pek tikah khan a ka pek ti tikah caan rak hmang ve ti tikah ka ngaih lah ngai zan zan ka mang zong a chiat phah i kei ka phanmi tu cu a zeidang ka si loin hi tluk i saupi nan rak aupi mi keimah bia ruang hna pakhat khat hna an thinlung ke nuam loin ka chiah sual hna lai a ngaitu ti kha ka phan cemmi cu si le asinain kai tim lo dengmang nain ka ruah ṭhanmi tu cu ziah cucu hi tluk i Rungtlang au thawng nih siseh cun chawvai a pemi vialte nih cu lawng loin kan miphun caah nunnak a pemi vialte nih an nunnak an thap lio i acu ka caan nazi pahnih te tal cu ka pe ve hnga lo maw nazi pahnih lawng ka ti duhnak ka si lo zan khat te tal cu ka pe ve hnga lo maw timi ruahnak tu ah khan kan va thiam thiam lo ah tha ka pek ve ko ti i rak au ve kha ka au awk si ve ko ti kha ka ruah ca tu ah khan tuzan hi ka van i tim ve nak si topic pakhatnak kha minute 5 cung kai loin chim kai zuam lai i kakin pakhat kan ralkap pakhat a hung kai a sui zeitin a kal lak ah van tenh ta na duh maw? A vun i connect lio si sia vun pe rih law Okay, makhan si ahcun vun theih. Topic pakhatnak te a van chim ka duhmi cu Bible chung i Nehemiah a ngan pahnih chung te khi tlawmpal te tuzan ah ka van putmi cu si. Le kan theih ciomi kha si ko lai. Nehemiah cu siangpahrang mitsur hang phawtu pakhat a si tikah hin zei kan ti la ramdang a va kal sal bantuk a si ko nain a dirhmun hi Laimi zapi nih kan phanh khawh lomi cun Kawlram mi sining zong in kan phanh khawh lomi si tiah ka ruah i America ram he tahchunhnak ka van tuah ahcun White House ah rianṭuanmi pakhat si ti khawh a si. Le a nunnak ah khin zapi zarannak sal pakhat dirhmun a si zongah siangpahrang pawng i a ṭhumi a si tikah siangpahrang zei kan ti la Bawipa zanriah sorry mitsur hang a pemi a si tikah hin mi men men cu si lo i a nunnak zong ah hin sifak zong si diam dawh si lo cun nunnak hi nuam ngai in ka nung seh ti ahcun nun khawh ding dirhmun ah khin a dir ko tiah ka ruah. Asinain Baibal ah Nehemiah pahnih chungah kan hmuhmi cu bawi khat i mitsur hang a va pek tikah siangpahrang pa nih a hmaichiat kha a hngalh. Cucu Jerusalem a rawk cuahmah lio a si a theih tikah a hmaichiatnak kha si i a taktak ahcun hlanlio siangpahrang hmai i mit hmaichiat kha teran zong khi pek khawh ding dirhmun ah siangpahrang pakhat nih si. Asinain kha teran pek zong kha ṭih loin a mithmai chiatnak a langhter ve tikah cu i a donghnak lei a phichuak zeidah a si tiah cun Jerusalem remh ṭhannak ding caah khan kha Nehemiah nih a ram dawtnak lungthin a neih ve mi te kha kha a ram ser ṭhannak ding caah hin lam pakhat ah ai cang ve timi Pathian nih a hman ve timi te kha ka vun chim duhmi si. Cu bantuk cun hika hmun ah America ram ah a phanmi, Canada a phanmi, ram thumnak a phanmi kan dihlak zong hi zei kan ti la hi ram ah a siarem ngaimi zong kan um ko lai. Cun a rem tuk lomi zong kan um ko lai nain Nehemiah nih dirhmun sangpi ah siangpahrang pawng ah mitsur hang petu siangpahrang tuammuaitu a si ko nain a ram hi a philh ve lo bantukin nang le kei zong nih hin kan philh ve lo ding si ti kha van chim ka duh i hika hmun ah a ṭhumi lalpipa siseh pufung siseh hika hmun ah ṭha i hla kan sak piaktu le a sui hna zong nih hika hmun kan phanh ko bu zong ah hin bantuk in rungtlang au thawng te nan caan nan pekmi te hna zong hi Nehemiah nih a rak tuahmi kan ram kan dawtnak a lam kip in chawva na pemi nih chawva nan pekmi a siseh cun kan caan neih chun te cun kan neih lomi caan zong kan vun sersiammi te zong hi cucu kan ram kan dawtnak ding kan dawtnak ding kan langhter ve nak hi si ko ti ka ruahmi si. Cu zong cu tuan deuh ka vun chimmi lila a keimah lila zong zeihmanh biachim lei zongah keimah pumpak in zumhnak pakhat hmanh zong ka nei lo mi hi convince ka tuah khawh hna lai timi ruahnak zong pakhat hmanh ka neihmi si lo nain hi bantuk te ka caan ka pekmi pemi te zong cu a ngaitu ca i ṭhathnem lo zong ah keimah pumpak i diriamhnak tal a siseh ka timi te kha cu ka vun chim. First topic ah cun ka vun chim khawhmi kha siseh law a tlang ka vun first topic tlangkawmnak te vun chim ka duhmi cu Nehemiah hi siangpahrang inn dirhmun inn ah a cawlcangmi si ko nain a ram Israel ram te kha a philh ve lo bantukin nang le kei zong kan philh lo caah atu zan bantuk caan kan siammi zong si kan philh lo caah ahi Zoom te live Facebook live nan zohmi zong si i nan philh lo caah nan pekchanhmi zong si bantukin ralaimi caan zong an philh lo hram tein thazaang la ṭhan ko hna usih timi te kha first topic ahcun ka van chim khawhmi si lo tampi kai lawm. Siseh, Siabawi na cungah kan i lawm tuk hringhran. A ṭha tukmi na kan chimh i Pathian zong nih hmang chin sehlaw kan zapi thinlung zongah khan a hnu pi tiang kha hmun camcin seh timi kha vun chim ka duh i tu ahcun a ka zawn hin dothlennak ah aa tel thluahmah mi ka zawn ah hriamtlaih in ralram ah a ummi kan ralkap pakhat nih a rak kan telpi i anih hi a dothlennak a min cu NATO ti si i cucu cun tuzan cu kan auhnak cu a si lai i NATO tiin kan auh lai i na um si ahcun zaangfahnak tein langhter awk a ṭhat si ahcun vun i langhter law a ṭhat lo si ahcun a poi ṭhathiam lo. I tuzan zong ah khan na vun kan telpi khawh i caan na kan pek caah kan i lawm. Cun lai zong a vun ṭhat caah khan ṭha tuk in kan i lawm tuk hringhran. I a si khawh zat tein khan theihternak zong kha tampi tuah si loin nangmah nih aa rem zat le na ti zat te khan theihternak zong kha vun i tuah kho law cun kan nih vialte caah hin na kenmi siseh na timhtuahmi chim awk na ngeihmi rak kan chim kho law timi te kha kan vun in sawm. Khuaram hika kan pa le kan hawi le kan unau a simi zapi sin in kan te khi va hin lawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh ee. Kan lai zong ṭha tuk lo ee ka aw nan rak thei kho dek maw? Ka lai ka lai. Nan aw na aw kan thei ko. A vei ahcun na mui zong kha a herh le vun i that ko la na aw a lang na aw tu kha fiang deuh in langh khawh nakhnga ca dingah. Oh. Eh siseh. Tampi zong cu nanmah nih nan rak theih hngalh cia dihmi ka si ko ee. Tampi zong ka rak chim lai lo ee hika. Ramṭha sirem tein a um cangmi nan si ko nain kanmah Lailei khuasa kan ram te ah a tangmi hna zawnruah in le kan ram kan miphun luatnak ding cah tiah thazaang a chuahmi le zaanghlei a cawimi nan si ka hmuh hna tikin kan upat taktak hna ee. Kei cu biacah ding le cah ding lo tampi si lo khan dothlennak he a man a fak tukmi a si caah kanmah lai lei um kan si zong ramdang um kan si zongah hi hmailei kan kar hlan lai mi zongah hin Pathian bochan bu le dingfel te riantuan i zuam hna si cun i dirkamh ko hna si timi zong kha van chim ka duh. Eh no kei cu nan bia tu kha van ngai deuh lai eh kanmah tu thazaang pek hau mi le chim chimhrel chimhhrin a hau deuhmi kan si cah khin tampi ka rak chim lai lo eh nanmah tu nih nanmah tu nan biachimmi tu le nan thazaang nan kan pekmi tu kha lak khawh le ngeih khawh deuh tu ka rak zum lai ti kha ka van chim khawhmi si la ka lawm. Siseh, a ṭha tuk ṭhiamṭhiam atu na vun kan telpi caah khan kan i lawm tuk hringhran. I biahalnak le cun zalong taktak in biaruah ṭinak zong kha kan vun ngei te hna lai i mah zongah khan zalong tein nanmah lei i nan dirhmun si ah cun nan nan ral nan doh ning si ah zaangfah tein ka vei ka internet lai vun ṭhik suah cun rak ka ngaithiam te u law. mah si zong ah khan biaruahnak kha kan nei tin hna lai ti zong kha ka vun in sawm. E a si ahcun atu hlasaknak in kan caan kan vun peh ta hna lai i Chai kha ka vun sawm lai hlasaknak kan vun ngei tiin khan siabawi nih khan second topic kha a vun kan chimh lai i mah dih hnu cun titun caan kan vun peh ṭhan te hna lai tu cu Thai i hlasawm. A kan hrawmhpitu Jesuh timi hla si lai. Cumpi pai. Kan sinah nang um lo cu kan ṭa hi a thi hnga lo. Mary le Martha thinlung kuai in an ṭap. Jesuh thinlung a kuai e, mitthli he ṭap ruangmang. Amah sawmtu hna i mitthli a kan hrawmpitu Jesuh. Thin lungkek kuai i lam hmaiah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli kan hnawhpiaktu kan thilri kan chawngtu kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawhtu a si. Zawt le fah dam lo caan ah vawlei sibawi sawmnak cun van lei sibawi Jesuh Khrih tu sawm u sih. Vawlei sibawi nih vawlei si in mizaw an thlop hna. Kan sibawi ngan Jesuh Khrih cu a bia in a kan damter. Thin lungkek kuai i lam hmaiah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawhpiaktu kan thilri a kan chawngtu kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawttu a si. Mei le rai kan ngeih caan ah Jesuh Khrih tu fuh loin mirum le milian ngan tu kha kan fuh hna. Siseh zei ah kan rel lo lungfahtertu an cang tawn. Kan tuukhal ṭha Jesuh Khrih hi kan ca ṭha bik ko. Thin lungkek kuai i lam hmaiah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli kan hnawhpiaktu kan thilrit a kan chawngtu kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawttu a si. Vawlei kan zoh i a pi van kan zoh a san lio ah vawlei u le nau hawikom ṭha kan fuh tawn. Sihmanhsehlaw kan caah mitthli ah an cang ṭheo tawn. Hawi ṭha Jesuh Khrih sawmtu lawng lawmhnak in an khat zungzal. Thin lungkek kuai in a hmai ah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawh piaktu kan thilrit a kan chawngtu kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawhtu a si. Kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawhtu a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm tuk. Amen. Ṭha i kan i lawm tuk hringhran. Uh, na aw hi cu ngaih cim bak si lo a ṭha tuk lengmang i kan i lawm tuk hringhran. I a hnu zongah vui hnihnak vui thumnak rak kan sak piak ding zong kha kan i ngeih tuk hringhran. I a si ahcun Sia Bawi sinah khan caan kan vun pek ṭhan lai i Sia Bawi nih khan uh, topic a pahnihnak na rak i timhtuahmi kha rak chim ding in kan sawm. Uh, kai lawm ṭhan in uh, topic pahnihnak hi ka ruah atu dothlennak uh, kan ram a vun hi bantuk a vun si hnu i uh, ka ruah ngai tawnmi si. Uh, ka vun thok duhmi cu atu i kan kar lam kan lamthluan hi kei ka ruah ning ah kan kal bal lomi kan phanh bal lomi lam laicer kan ti la maw kan phanh ding kan ti la maw kan i thok ka ti kha cu mah le ruah ning cio kan va si lai i hi zalonnak timi hi kei history le thiammi ka si lo i cu hlan ah Laimi nih hin te luatnak kan rak hmu bal maw timi kha cu va um ko selaw atu hi kanmah chan hrawnghrang ah cun Laimi nih hin luatnak hi kan rak hmu bal lo tiin ka ruah i khakha cu kan ti la history pawl nih cun al zong kel hnga lake ka chim duhnak tu cu kei ka chuah hnu in Kawlram cozah tangah kan um i Kawlram cozah nih le kan ti la det khawt mi rial dip mi miphun kan si ko rua ti kha atu i ka van chim duhnak cu si le kan lamthluan hi kan phanh bal lomi a si tikah hin ka ruahmi cu ahohmanh kan phanh cio rih lomi a si tikah minung nih hin lih cu chim rai si lo i a dingmi cu kan chim ding cu si. Asinain a dingmi paoh zong hi kan chim thlu ding cu si lo ti kha ka ruat. Cu ka van chim duhmi zeidah a si ti ahcun khualtlawn pakhat kan i timh tikah kei hi Thantlang ṭhangmi ka si. Thantlang in Hakha lei kal kai thawh tikah lam can ceu ah a lampi ah ti caah ralkap an um an in tlaih la tiah an ka ti ahcun ka kir kho men Thantlang lei zong ka kir kho men cun ah a zeiti si poah ah pah ko ning ti zong khi ka ti khawh men kha ca khan chim ka duhmi zeidah a si ti ahcun ahohmanh nih kan pal cio rih lomi ah hin cheukhat nih cun a hmaanmi cu kan dirpi awk si ti ah khan an ti i anmah lei cun a hmaan ve ko asinain a hmaanmi paoh zong hi chim thlu ding si lo ti kha atu kan lamthluan a zawh liomi a cheukhat caan thachiatnak hna a si sual lai. Cun kan ralkap hna ca lila zong ah hin thachiatnak hna si sual hnga maw timi ka chim ka duh i ka vun chim duhmi cu a ding lomi kan chim lai tinak ka si hrimhrim lo nain biading hi chim rai si nain a dingmi paoh zong hi chim thlu ding si lo. Cu biading timi ahcun kan ralkap hna an thachiatnak zong kha ai tel kho men, a hmaanmi kha si fawn lai. Cun chawva in a pe cuahmah mi hna a thachiatnak zong kha si kho men. Cucu cu zong cu a hmaanmi zong kha si kho men i kan media te zong nih hin hihi kan ram ca i ca ka ṭial tikah hihi a ngaitu caah a theitu caah dawnkhantu si sual lai maw timi te zong kha ruat hna usih law midang a dawntu kan si sual lo nak ding te kha van chim ka duh i Bible ah Bible chirhchan te i pakhat te van chim ka duhmi cu Joshua nih Canaan ram ah mingia 12 a thlah hna tikah khan minung 12 a thlah hna i pahra nih khan a dingmi an chim ko. An hong kir i a annih cu an lian tuk. Anak milian pipi zong an um. Kannih pawl cu an hmai cun khabok bantuk men kan si. Kan tei hna la lo an ti. An chimmi kha lih si maw ti cun si bak lo. Canaan mi kha milian an si, an cinthlakmi zong ṭha. I an chimmi kha a hmaanmi si ko nain cu nih zei dah a chuahpi ti cu Israel miphun lakah thachiatnak tampi a chuahpi tikah Egypt ram ah kan kir ṭhan ko lai tiah an ti i khati khan Pathian nih khai minung pahra le minung tampi hmanh kha Kanaan ram phan kho loin an nunnak a lak phahnak hna kha a hmaanmi cu an chim ko. Asinain kha a hmaanmi kha an chimmi kha Israel mi hna ca i Kanaan ram luh duhnak lungthin putnak si loin thachiatnak kha a si caah khan zei kan ti la Pathian nih an cungah dantatnak zong a phanhnak hna si bantukin kannih zong nih hin thawngpang a theimi nih hin a thei lomi hna sin i bia kan chim tikah cun media hna zong nih a thei lomi sin i ca kan ṭial tikah hin a hmaanmi paoh zong hi kan chim thlu ding si lo ti kha pahnihnak ah ka topic bantukin vun chim ka duhmi si. Ahohmanh nih kan kar lamthluan hi a cheu nih cun kan phan deng timi in um lai, a cheu nih kan kal ka lawng si timi in um lai, a cheu nih lam lai lawng si timi in um lai i kha i media si zongah kan upate a si zongah cun biachim kho dirhmun a dirmi zong nih kan theihmi a ding ko timi paohpaoh zong kha zei kan ti la a kan theitu kan bia ngaitu kan ca a reltu hna caah hin thachiatnak ca si sual lai maw timi te kha kan ruah awk si ko rua ti kha ka lung ah ka tui ngai ve caah kan ka van chimmi te si tampi kai lawm. Siseh sia na lawm tuk hringhran. Atu na kan chimmi cawnpiaknak ṭha taktakmi bak si kan herh tukmi si ho paoh nih i ralrin awk zong a si i Pathian bia he bantukin cawnpiaknak ṭha tuk na kan chimh caah hin kan i lawm tuk. E a bel te ah cun sau deuh te kha topic in khan rak kan kal piak law ti kha ka vun duh tuk na tein caan a rem si ahcun zaangfahnak tein sau deuh te zong in khan caan rak kan lak piak law rak kan chimh piak law ziah tiah cun a ṭhat tuk lio ah khin na vun dihter bantuk khin ka vun feel tikah khan ka zaang ram tukmi kha lo i mah tikah khan tlawmpal ah sau deuh te zong rak kan pe rak kan pe piak kho te law ti zong kha vun in sawm ka duh chih. E a si ahcun atu ka chim cang bantuk in ka thinlung chungah hin a lut tukmi cu zeidah a si ti si ahcun a luan cia December lio ah khan 2022 ka vun palh cun rak ngaithiam u law mah khan ka zawn Hakha CDF kan president ral atu thluahmah mi kan president he khan bia ruahnak kan rak ngeih lio ah khan biacah mi pakhat te rak kan ngeih mi cu zingka na thawhka tein khin Lairam na dam maw tiin khin Lairam lei te kha bia rak hal tawn te timi kha rak kan cah atu tiang hi ka philh kho lo ka vun theih caan paoh ah hin Lairam na dam maw ti khin ka vun hal. Ka Facebook ka vun on tikah hin bia rak lutmi hi aya news hi a phunphun si a chia tukmi news zong a um thazaang peknak news zong a um cun thawngpang hi aa cawh dih lio pi si hi bantuk in caan karlak kan um lio pi si mah ruangah pastor pa nih a kan chimh bantuk in ta zawn hin thachiatnak si loin thazaang laknak tu ah khan hmang ṭi rih ko hna usih. I bia hmaan kip si lo zong in khan kanmah nih mi kanmah nih bia kan chim tik zongah khan thazaang peknak kha chim hna usih law cun thazaang kan pek khawh hna kan chim thazaang pek khawhnak bia kan kan ngeih lo a si hmanh ah khan a dang lei tein Lairam kan dawtnak te kha langhter rih ko hna usih zong kha vun in sawm chap ka duh hna. E a si ahcun ka zawn hin ka co-host a simi tuzan i biahaltu siseh cun ka zawn hin kanmah Rungtla Au Thawng team in rak kan ṭhutpitu Pu Fung sinah caan ka vun pek lai i amah nih tuzan ah hin ka zawn Rungtla Au Thawng biaruahnak siseh a herhmi chim ding ngeihmi seh biahalnak ngeihmi siseh caan amah siarem ning tiah rak laknak caan si rih lai i amah sinah caan ka vun pek ti ta lai. Sui ka lawm. I hmasa bik ah tuzaan caan tiang ramchom ramleng a bik in ram le miphun caah ral a do cuahmah mi kan ralkap hna kan zate himte a kan chiatu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Bawipa kan i lawm. Cun mipi tuzaan caan ah Rungtlang au thawng aw a thei i ram le miphun caah dawtnak he a caan a rak pe i thazaang a rak pemi suingun chawva in siseh ramchung ramleng ummi nan zate cungah ka in Rungtlang au thawng in siseh Hakha CDF Hakha North America team in nan zate cungah lawmhnak bia kan vun chim duhmi si. I tuzan caan ah pahnihnak ah lawmhnak bia chim kan vun duh rihmi cu ka hin Siabawi tiah a tawinak in au ko seh. Siabawi zong tuzan caan ah na chimmi tete kan theih tikah hin a ṭha tuk hringhran. Vel he aa tel lo. Nangmah i na hmuh ning te nangmah nih ram le miphun caah kan ralkap hna caah a ṭha lai, kan him deuh lai, kan ṭhawng deuh lai timi na topic te na vun kan share ciami zong hi a ṭha tuk hringhran. Nangmah zong Bawipa rian na ṭuannak ah Bawipa nih in umpi sehlaw na Khrihfabu na hruainak ah siseh hlawhtlinnak Bawipa nih in pe ko seh. Cun hmailei caan zongah na caan hi bantukin pek ṭhan khawh rak kan zuam zungzal timi te kha vun cah chih kan vun duhmi si. Cu lawng si lo ka hin tuzan caan ah hin kan vun king riang ngai. Sihmanhsehlaw tuzan caan a rami hna zong hi tuzan caan ah rak kan zohtu minung nanmah bantukin minung men men te kan si ve ko. Aho hlei a ṭhawng deuh, aho lei a thiam deuh, aho lei a fim deuh ti kan um lo. Kanmah nih kan ti khawh tawk, kanmah nih ram le miphun caah kan herh timi lungput te he Rungtlang au thawng ah hin a rak ṭhu diarmi kan si ve i kan tlamtlin lonak hi rak kan hmuhpiak hlah u law kan chimmi kaa hnih khat te ram le miphun caah a ṭhahnemmi a um si ahcun khatu kha rak kan pompiak u law ka in kan host Sui nih a chim bantuk in share piak khawh le mi kut cungah le mah le hawikom sinah phakter khawh kha rak kan zuam piak hram zong rih u zong kha vun sawm ka vun in duh hna. Cun tuan do ah Sui nih chim cang bantuk khan kan ralkap lei in a rak kan telpi i kan ralkap NATO cung zong ah lawmhnak tampi kan ngei. I tutan caan ah ka hin question te zong rak um te lai i nangmah nih chim awk a ṭha ko na timi te kha cu na rak kan chim te lai i a hi cu kanmah ralkap caah safety nak ding caah a ṭha lo ti si le chim lo zong ah khan a poi lo. Nanmah nih nan sining cu nan theih i kanmah nih cun kan in halmi hna paoh khan tunai ah siabawi zong nih chim bantuk khan a hmaanmi paoh bia paoh kha chim ding a si lo timi te kha thil ṭha tuk a si. Cucaah cun nanmah ralkap lei kong kan in hal tik hna zong a si seh, chim awk a ṭha lomi tu kha cu nanmah nih fimtawl khawh kha rak i zuam te law. Mipi zong nih kan ralkap lei hi line a chiat tuk caah caan caan te a tla pah lengmang lai i kan ralkap zong nih khan na re rak kan theih piak ko, line umnak te rak kan tlik pi lengmang ko, rak kan tlik pi law rak luh khawh lengmang kha rak i zuam ko ti kha vun nawl chih kan vun duh. Cu lawng si lo, tuni tiang kan hlasa ṭha i zong Bawipa nih damnak pek i Rungtlang au thawng ah hi bantukin ram le miphun caah caan a pek khawh mi zong hi Bawipa thawng in si. Cu lawng si lo, amah hrimhrim nih ram le miphun caah hi bantukin pekchannak nun a ngeih ve mi cung hin lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a hla le aw le zai Bawipa nih thluachuah ko seh. Cu lawng si loin kan rak i theih ka hna nen tuchun ahcun a taksa zong ṭha, a mui zong aa dawh chin lengmang. Ram le miphun caah rian a ṭuan ca si lai ti ka ruah. Cucaah cun ṭha i zong rak kan zuampiak ko. Na dam paohpaoh ko cun zingka ti si loin atu bantuk tein na rian kan theihpiak law ram le miphun caah kan telpi zungzal ko ti zong kha lawmhnak bia vun chim le vun sawm kan vun duhmi si. Caan kan vun la pah ko lai, caan tampi kan vun ngei rih ca te. Cu lo ahcun i ka hin ka hin kan nau lalpi pa zong kha tuan do kha a line chia pah lengmang an ti. Amah ma si ka vun i palh sual maw, zei paoh si lo kan line chia lai that lo cu i theithiam hna u si law khati khan kan caan dih tiang hmang khawh i zuam cio hna si ti kha vun chim ko vun duh. Cu lawng si lo, kan lucung a rak tarmi zel number zong kha mipi hna rak kan theih piak than u law tuzan ah nan chawva zong kan ram le kan ralkap hna nih kan miphun nih an herh bak mi chawva si ko, kut samh khawh rak kan zuam piak hram u. Makha zel number ah khan rak rawn khawh si ko ti zong kha vun tan chih ka vun duhmi si. Cu lawng si lo, tuzan caan ah keimah i ka experience bantukin maw sharing tuahmi tuah dingmi pakhat te ka rak i ken ve. Cucu zeidah si ti si ahcun a min ah hitihin vun chim ka vun duh. Van ral vennak ti si. Nan khuaruahhar men lai. Ka rianṭuanṭi hawi zong siseh mipi zong. I vanral velnak ding cu thilri cu ka ngei lo keimah nih. Na bal tein tuzan caan ah hin zeitindah vanlawng in bom an thlak le an kah tikah a bikin Laitlang Chinram i khuasami hna kan mipi hna caah a ṭhahnem santlai men lai tiah ka rak i putmi si. Kan ralkap hna ca zongah a ṭhahnem santlai ko lai. Natein a bikin tu lio ah a intuar bikmi cu Kawlram chung zoh tikah mipi kan si caah mipi caah ṭhahnem men lai tiah ka rak ruah i tlawmpal te ka vun chim ve lai. I atu lio ah ralhrang nih uknak hranghram in an lak hnu in ke ralkap in an rak do i kum hnih chungah tampi an thazaang a der cang. An dirhmun a ṭha ti lo ti kha tam deuh nih kan rak theih cang. Cu bantuk in tu lio ah ralhrang hna nih zeidah an tuah bik timi cu chim hau loin media kip le YouTube, Facebook ah a rak lar bikmi cu tu lio ah hmun kip ah vanlawng in kahdohnak a tuah i a bikin kanmah dothlennak tuahmi kan ralkap hna zong zeimawzat an thi natein a bikin harnak a tongmi le thihnak a tongmi cu kan mipi an rak si. Cucaah kan mipi hna nih hiti hin i ralring hna usih tiah vun theihter kan duh ve hna. I a biapi tuk ti ka ruah caah tuzan caan hi kan view zong zeimawzat a ṭhahnem pah ko i rak ngai cio law sharing rak i tuah kho cio ti kha vun chim kun duh a bikin ram ram chung ummi hna mipi caah a si. I a pakhatnak ah Zeitindah chim ka duh ti si ahcun ralkap thazaang a um ti lo caah a bik in van lei in raldohnak a tuah lai dingmi hi za ah 95 cu hmuh khawh a si. I za za ti zong chim khawh a si. Sihmanhsehlaw tunai i kan siapa chim bantukin a hmaan dih ti chim awk a ṭha lomi um caah bia hi luan deuh in kan chim lo ding caah ti a si kho lai ti zumhnak he kan rak chimmi si caah i mipi hiti vanlawng in kahnak siseh ral a ṭhan chin lengmang tikah hin mipi hi a har bik an si bantuk in a pakhatnak bik ah Kawl nih yeikha ralkap nih yeikha sa saya te ei le din hi ni caan sau ca thlakhat ca maw thlahnih ca maw tiin khuanu khuapa hna nih khon le fimtawl rak i zuam u ti kha a pakhatnak bik ah vun chim ka vun duhmi si. Cucu zeitiah ti si cun biatak tein vanlawng in a kah si ahcun khuachung zong ah um awk a ṭha ti lai lo i kan inn le kan lo kha tliktak dih hau te lai. Cu tikah kan nih kan Laitlang kan Chinram cu Kawlram bantukin ei le din tisik an hnah ram thingthei kawl ding a tlawm tuk caah kha kha atu tein khon khawh rak i zuam hna usih ti kha pakhatnak ah vun cah ka vun duh. Cun a pahnihnak ah vanlawng in a kah lai ding a si caah a bik in ralhrang hna nih vanlawng in vanlei in ral an do an kah tikah zan ah an kap lem bal lo. A bik in chun ah an kah hi a tam bik. Deika maw zanlei sang maw hiti bantuk zan ngaingai khuamui ah hin an kah i a um tuk lo. Cucaah cun A pahnihnak ah vanlawng thawng kan theih siseh, a si khawh ahcun khuachung hmanh ah hin kei cu um lo ding in kan duhpiak ngai hna. Sinatein khuachung ah a zungzal um ding cu a har caah chun caan ah cun a si khawh ahcun khuachung ah um loin kan umnak khua in a tlawm bik meng thum aa hlatnak hrawng ah khan chun nitlak kha ka khan hmunhma khuar in i dup chung hna i si ti kha vun chim ka vun duh. Zei ruangah ti si ahcun meng thum ka tinak a ruang cu vanlawng pakhat nih vancung in a shing a lak tikah tha a lak tikah hin A caancaan ah target kha a phan lo tawn i a caancaan ah target kha a lonh tawn tikah khan khuachung ngaingai tlak loin khuapawng a tlawm bik meng hnih meng thum chung kha cu a khen chih zungzal caah kha a tlawm bik meng hnih meng thum ka rak tinak kha si. Cun a pathumnak ah khuachung ah um loin ramlak le tuhmawng lakah nan um tikah i ralrin dingmi cu Kawl nih teisei sua newa ti si i dai tein thawngpang um lo tein um khawh rak i zuam u. Cun chun ah a si caah mei kau hlah u, meikhu chuahter hlah u. Ralhrang nih khuachung an kah dih hnu in khualeng an kal pah zong khin khua an cuan i meikhu le ṭukṭek thawngpang an theih si ahcun khati khan tarin an i pu i khati khan bom zong kha thlak ṭhiamṭhiam kha an rak hmang tawn. Cucaah cun ramlak nan um tik zongah khan dai deuh te le cun meikhu le mei ṭukṭek rawl chuan ti khin kha i ralring u. A si khawh ahcun khuachung i zan i nan um lio i lio te ah khan rawl kha i chuan cio law ramlak i nan i dup chungah khan cun mei kau lo te mei khu chuah lo te khan um khawh i zuam hna usih ti kha a pathumnak ah vun chim ka vun duh. Cun a palinak ah vanlawng cungin a cung i an zuan tikah khua an cuanh tikah thinghnah ramhnah he aa ralkahmi tahchunhnak ah plastic muka ti bantuk ma cun nan i hrukmi angki a sen hei ti bantuk ma a rang hei ti bantuk ma a aihre timi pawl khi lamhlat in siseh cunglei in hmuh khawh bikmi color pawl an rak si. Cucaah cun cunglei in siseh lamhlat in siseh hmuh khawh lo ding caah a tleumi, a rangmi, a senmi, aihremi ti bantuk a langlarmi color angki le muka pawl le thlam pawl kha hman lo dingin i zuam hna usih ti zong kha a palinak ah vun chim ka vun duh. Cun a donghnak bik panganak cu hitihin a si. Chun ah khuachung ah nan um lo i ramlak ah hmunhma kan khuar cang lai nan ti si ahcun hmunrawn hmun a rem timi bantuk ah hmunhma khuar ding ahcun a ṭha lo ngai in ka theih. Cucu zeicah ti si ahcun vanlawng nih a hring a lak tikah van in a zuan i a sang nawn pin hmun a hring a lai i bom a thlak lai paoh ah khin a lu khi vawlei lei a sawh hnu i a ṭum pah in a kah lengmang mi si i a kai lei ah khin a kah ti hi a um tuk lem lo. Cucaah cun hmun rawn ah nan um a si ahcun vanlawng nih bom thlak tik zongah rem tein a thlak khawh tawn. Cucaah cun a si khawh chung a si ahcun tlang minung um kho lonak chengpalang ti si loin tlawmpal te a salop dohmi te khi bantuk tlang le nelrawn karlak i a cheng nawnmi hmunhma tu ah khin hmunhma lak khawh i zuam hna usih law vanlawng zong nih kha bantuk hmunhma kha bom thlak ding ah aa harh deuh timi te kha a panganak ah vun chim ka vun duhmi si. Kha vial kha vanral velnak ka timi vanlawng nih ral kah tikah hman khawh dingah le theih dingah mipi sinah tuzan ah keimah nih ka theih tawk sharing tuah kan van duhmi hna si. Caan ka vun ngeih lalaw ko caah sui ka vun peh lai te kan ralkap pa kha tlawmpal te vun hal ka vun duh ve mi si. Ka hin kan unau NATO kha ka order thei maw? Okay. Hello, ka thei o. Okay, kan i lawm. Hin pakhat te vun hal kan vun duh i atu nai ka rak chimmi kha tah na vun thei di kho ma ka aw kha fiang ko lo ma vanlawng kah ti ki zulh awk. Oh, ka thei ka thei a fiang ko. Ah, okay. Alawm. Kei a pakhatnak tete hin vun hal kan duh. Um, ralkap lei in a kan telpi tikah hin uh, B1 maw B2 maw timi te kha theihternak an tuah tawn i tuzan a kan telpitu kan nau netu tah khuazei uh, battalion in dan a si atu lio na tlaihmi na rang te kha uh, chim awk ṭha lai maw? Cun a pathumnak ah atu lio ah hin khuasik a vun dih lei doh ma khuapau lei a vun chuah cang lai caah hin ralkap zong nih raltuknak he biatak doh in an vun hman lai tiah keimah experience in ka vun hmuh khawhmi si. Cucaah a ra lai dingmi ṭhal khuapau ah hin Zeitik zeitluk tiang dah nanmah lei nih timhtuahnak ṭha bik nan ngeih khawh timi kha chim awk a ṭhami vial kha vun kan chim kho lo ti kha vun hal kan vun duhmi si. Aw na van ka hal mi te kha van tam pah van tuk si kam van leh khawh di lo si la van ka hal ṭhan te lo so ah. Okay, si. Ah pakhatnak van ka hal mi kha kanmah kan nih he B1 in mi A peng battalion kan si. B1 C1 an ti company one kan si kanmah he company commander ka si keimah he cun mah van mah te kha theihternak cu van si ko seh la ti. Cun na van ka hal mi kha vanra vennak kong kha vung si cang ko lo ma cu dang. Si atu khuapau i ralhrang nih kahdohnak hi biatak tein aa timtuah dih nak an ngei ve lai anmah zong khuazei ram paoh ah ṭhal a chuah paoh ah hin rasen pawl kuat le minung chap le cun ral hi biatak tein an doh cawn caah nanmah lei in tah zeitluk tiang dah ready timtuahnak nan ngeih ciami hna tah chim awk a ṭha lai maw timi kha. Oh, se se. Ah, kanmah zong kan ruat ngai e vanlawng cu a hman te lai ti kha zeitik poah kan rak ruah zungzal mi si. Ah, tlamtlin lonak tampi lakah atu he kan tlamtlin mi zong tampi um ve. Kanmah zong kan i tim cuahmah Thantlang he cei ngai cun a phomh hna ti khin kanmah le Hakha lei zong he kan i Hakha naih bik lei a ummi kan si tikah khin kanmah hmasa bik ah Hakha hrawng a kan cun kanmah kan kah te lai ti hrawng kan hei ruah ve. Timhtuahnak cu a ṭha ngaingai kan ngei ve nai hrawng hin han cun a hlei deuh bik in kan van i zuam e. Kan van i timlam cuahmah a lim zong cu kan van i lim ciami um kan lim rih lomi zong cu um ti bantuk ka si. Kan ton dingmi thil kha mithmuh kut tongh pi khan si ko e. Timhlamhnak tu cu ṭha tein kan ngeih hau ti kha hopoh nih kan ruah cio mi si. A van ra vennak kha kahnak kan ngeih lo cah hin a kahnak zong va ngei si law cakfeih ṭa te hna va kah ding he a kum hmanh khin kan cawn rih hau men lai ti kha kei cu ka hmuh e. Kah har ngai ding mi dirhmun ka si. Kanmah te tu in a kan kah ti kai tin dah kan him lai timi cu atu ha kan i timhlamh cuahmah kan i timhlamh cia dihmi zong um e. Kan tlamtling ngai ko kan i ralring ngai ko e vanlawng bawmtu cu zei bantuk tluk dah a tha si le zei bantuk dah a khing si kha kan thei thiam ve lo e kanmah nih kan hei ruah damh tawk khin kan i ralring ngai ko ti kha ka van leh khawh mi si lo ka lawm. Okay, siseh. Ka lawm tuk hringhran. Ka hawi le dang zong in rak hal te lai. Ka hin kan ralkap pakhat a vun phan tiah ka ruah i ka vun hal deng i kan nauta pi tu rak si. A angki aa hruk mi kha piaucia bantuk hrawng khan vun ve i siseh tapi zong na rak kan tel pi khawh i kan i lawm te. Paoh siseh law caan kan vun hmang ti hna lai. Cu vial cu sari seh a sui ka lawm nangmah kut cungah caan kan pek ṭhan. Siseh pafung na cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan ah zeitluk in dah a herh timi mipi chimnak ding caah tiin timhtuahnak ngan taktak he tuzaan na kan ṭhutpi kan i lawm tuk hringhran. Na chimmi vialte hi a ṭha tuk hringhran. A rak ngaitu vialte caah hin nun a khamh khotu biatlang an si lai tiah zumhnak ka ngei i Cu zong cu na cungah lunglawmhnak kan vun chim. I bantuk in kan teammate hi atu Rungtlang au thawng vialte team vialte nih hin ram dawtnak miphun dawtnak taktak in timhtuahnak nganpi he kan rak ṭhu ciomi le caan kan pek ciomi si. Kan guest zong hi kan kan bia kan ruahmi hna zong hi caan pek taktak in rak ṭhumi an si. Cucaah cun nan chimmi vialte hi timhtuahnak ngan taktak he nan chimmi cio si. Cun tuzaan ah a hlei bik in kan ralkap company commander NATO zong na cungah kan i lawm tuk hringhran. Upatnak ngan tuk kan pek i cun ka zawn hin a rak kan ngaitu sinaseh ralkap vialte nan cungah hin upatnak ngan tuk kan pek hna. Bawipa tu nih in umpi ko hna seh ti kha hika hin ka chim khawh tawk si. Zeiruang ah ti si ahcun tu tunai pufung nih a halmi kong he pehtlai in I van vanral nih kah tikah hin zeitindah timhtuahnak nan ngei timi a hal tikah khan bialehnak tuahmi kha vun ruah si ahcun theih lomi ral zeitluk in dah a ṭhawn, zeitluk tiang khi dah a kan kah khawh timi theih lomi ral in hin zeitluk tiang khi dah an i ven khawh hnga, zeitluk khi tiang khin dah nun nunnak sunghnak ding caah hin a neihmi ral si. Cu ral zong cu hnulei nohso loin hnulei ah kir loin hmai ah fong in a dir ngamhtu ralkap nan si ruangah hin upatnak sang bik hi kan pek hna i hika zawn kan nih vialte zawn hi kan ti khawh tawk in kan in dirpi hrimhrim hna. Atu bantuk Rungtlang au thawng nih zarhkhat ah ni hnih te kan au mi zong hi hnulei kan hnulei kan kir lai lo. Kan ralkap hna kan in dirpi nak hna kan tlang au nak si. I a kan zohtu mipi zong hi minung pakhat hmanh hnulei an kir lai lo i thazaang an chuah chin lai timi zong hi zumhnak ka ngeimi si. Zei ruangah ti si ahcun miphun a daw i ram a dawmi cio kan si. Mah ruangah cun kanmah te hrimhrim hi kanmah te hrimhrim kan ram sersiamtu dingah theihmi le fialmi kan si ruangah hin i zuam rih ko hna usih timi kha biapar ah khan thazaang peknak ti le vun chim nolh kha ka vun duh i atu ahcun Chai kha a vun i manh deuh lo ruangah khan ka zawn hin biahalnak in khan caan vun pe rih ko usih law. U Lian nih khan biahalnak dingah khan caan tlawmpal vun la law mah dih hnu cun Thai lei sin tu ah khan hlasaknak khan kan vun kir te lai i atu cu U Lian nih khan biahalnak na ngeihmi si ah cun mipi sinah update tuah ding a herhmi tete a ummi si ah lunglawmhnak biachimnak si ah nang nih a rem na ti ning in caan vun kan hman piak law cu dih cun Thai sinah khan caan rak ka pek piak ve te law ti kha ka Siseh sui caan ka vun hmuh ve ca ka lawm. Cun ka han siabawi na cung zong khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i caan timi hi Mirang holh vun i hlan ta cun time is money an ti le caan hi tangka si ti si caan pek in ka hin Rungtlang ah na kan thutpi bia ṭha ṭha na kan ruah lawng si loin atu ah vun chim ta ka duhmi cu ka hin vai ah Reverend John Zabawi Lian nih khan kan siapa nan siabawi nih khan tangka 200 ha zong khan a vun kan telpi timi te kha ka vun chim ta dun kutbengh kha vun lawm cio hna seh ya na cungah siapa lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih hmailei ah amah a rian thiang ṭuannak caah siseh khual ram miphun caah in hmang chin ko seh ti kha a vun chim ta ka duh i siapa kha tapi he nan van ṭha ngai nan pastor si lo ma cu tu cu nan pum hi tawi lengmang lai ti tinak si nan van ṭha Tu he kan siapa he siabawi he biachim hin minute 5 pi chim hmang lo he tu he vaya chanthar chanthar style rumro in a tawi te tung e zei kan ti cha tawi te tung e a tling dih tung phun rumro a vun chim e vaya thawngtha bia zong he a chim hin a tawi tung a fiang khun tung in a chim theo la ti ka ruat e tapi he nan Khrihfabu nan van tha ti zong kha a ka lakah vaya nan pastor pa he vun in fak fak si loin a sining kha ka vun hmuh dan kha vun chim ta ka duh e e ka hen nan pastor pa zong foina chim acun introduce na vun kan tuah e rungtlang au thawng zong ah telpi kho dingin theihternak na vun tuah mi cung kan i lawm ti zong kha vun chim chih ka duh fawn. Asia pa na chimmi te ka vun uar ngai mi pakhat te vaya thil dik zong he chim thlu ding a si lo timi kha ka ka uar tukmi si ka uar ka, ka voi khat zong ka chim bal ve zei ruang ti cun a caan tampi ah a cheukhat nih hin a dik tahchunhnak ah thil dik hei ti zong ah cun kan ruahnak kha a dik bik zong ah va ruah cio cu va si. Media an vun chimmi an min te hna vun char khan cun kan nih thiamnak le theihnak le fimnak zong ngei ve lomi um thiam lo hna a cung he tang he a fial he an kan cheih sual ti phan an min chim ti loin ralkap cozah hna cu zei thluang zei ruang thlan nan doh nan tei la lo mi hrut pawl a herh lo hai vaya kan fanau le pawl nan thah hna si ko cu cu kha ti tial kha amah zumhnak cu a dik bik kha si ko asinain a zumhnak a dik bik i a ruahmi zong kha a caan ah cun chim dih thlu ding a si lo ti kha kan vun chim lengmang bantuk khan na vun chimmi ah khan keimah pumpak hrim hi ka vun i lawm tuk ve ti kha vun chim ta ka duh i Bible pastor te cu Bible lei bia deuh kha vun vun chim ah hin nan, nan tui deuh khun ka ruat ti ka vun ruah e vun chim deuh hlan ah ma cu ka vun hal deuh hlan ah vai he tuzan he vai ah kan vun kan puah vun tha ngai e vun chim lo ka ni tapi keimah ka vun chim lo ka la na vun tial mi he ka han he vai ah tapi zong nih Rungtlang au thawng te cun rungtlang mah cu ka vun chim deuh hlan te ah vun chim ka duhmi cu 2 million project hi atu hi kan timhtuah cuahmah lio si i au thawng hin kan thanh tuk lo nak a ruang cu Khrihfabu le silo si le a peng le a khua le a peng le a khua le a sang cio tu ah khan kan upa hna he biaruah in heh tiah ṭuanvo lak tu kan vun timh ca khan fak tuk in au thawng hin kan vun chim tawn lo i cu ahcun kan chim lengmang bantuk khan 2 million project caah khan a tlawm bik ah minung pakhat ah tukum caan thongkhat te rianṭuanmi paoh thongkhat le cun EC kan ti lai cu EC hoi na cun thongkhat le zanga tel cu tlawm bik khakha tlawm bik vun chimmi si. A voi khat na ma cu tel cio cu vun chuah khawh zuam hna si ti kha vun chim ceih si. Vai ah rungtla aw thawng ah a vun puah ca khan ka vun chim ko lai. Ka han atu a kan ṭhutpi mi kan ngunkeng a si ve a simi Tapi Tapi Cinzah nih khan tuzan ah 2 million project kan ngeihmi kong he pehtlai in amah nih tu kha tuzan ca tuzan hrim ah khan US dollar 1500 kha a rak a rak a rak hlut te 1500 kha a vun rawn timi kha vun chim ta ka duh i kutbengnak he vun lawm vun lawm hna si. A cungah lawmnak tampi ngei Tapi. A pahnihnak na si rua ka ti EC chungah tlang chungah si lo khan tlang aunak khan cun pakhatnak ban si tlang aunak hlan khan pakhat cun um rua a pahnihnak ban si na kan tei. Vice chairman. Si kan vice chairman le tu Tapi he a pahnihnak ban si kan nan cung lawmnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh e. 2 million project kong kha har ahcun detail deuh zong in zarhpi zan maw hmaizarh lei zong ma ṭha deuh in data he ṭha tein vun chimh ve zong kan vun zuam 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 zong kan vun zuam te le ti kha a vun chim ta ka duh e. Ka hen siabawi na sin tu kha vun kal le NATO zong kha caan hna kan vun ngaih deuh te si ahcun nangmah zong nih a herh ning in bia na kan ruah ṭhan ve te lai e. Siabawi ka hen USA na phaknak kha tu kha kum hra leng kai hrawng cu si ve cang ti kha ka vun theih e. Vun chim ko ahcun Bawipa mah fak kan rel hlah lo cu tik daw USA kan phak ve cang kho ti phun hna zong si ti khawh deng phun in Laimi ahcun a phan a phan lai kan ti lai si te a phan a lai fang pawl ma a phan hmasa lei deuh zong an vun si. Laimi le zong caan saupi Pathian rian zong na ṭuan lawng si loin USA hrimhrim zong ah khan siang zong ti khan counseling siruate counseling lei deuh ma MDiv counseling ka vun tlai kho di lo counseling lei kha na cawnmi kha si ti kha a vun si ti ah khan ka hin Hiti lei deuh vun vun in hal ning la tu hi kan ralkap pawl he ti ko sila rallokap silo kan ralkap ka ti ah khan Hakha CDF CNA kan ti lai cu. Atu he ma cu vun si cun atu he kan ram he biatak tein uknak ka ti cu uknak duh lo ruangah ral a thawh tikah minung zong thong tam tuk te kan thih lawng silo inn le lo Kannih Laitlang hmanh ah cun kan theih bal lo mu Kachin Karen te hna ca khan cun atu i inn lo kangh le bom va puah hnawh le va kangh le va thih va loh kha cu zeihmanh lo tluk khin rel zong an rel men lai kannih Laitlang ca le bang ahhin cun a mak khi si ko. Kan chan chungah hmailei zongah hi tluk fak i kan inn kan tuar cu um ti hnga maw ti zong khi ka va ruai te khi Ka chim duhmi cu atu hi kan tonmi kong he pehtlai in kan ralkap te kanmah CDF silole CNA ti ko kanmah Chin chung te khi vun focus ko seh kan Chin ralkap pawl ti ko sila mah pawl hna hi ral hi ralkap bak zong an si lo fawinak chim ahcun ah tiah a loh theih loin hriam an tlaih ve mi a si cang. An tlaih i kahdohnak zong an i tel pakhat. A pahnihnak ah kan mipi hrimhrim zong hi bantukin bom thawng theih, meithal thawng theih, inn thawng theih, mi a thi mi an hmuh ti bak i trauma trauma ti ko khi shock an ngah. Shock an ngahmi kong he pehtlai hin zeitindah hmailei ah hi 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 Zeitin khi ral ralchiatnak silole khi launak hnalung yoga kan ti hnga maw ti laulennak phun hoi hna in kan um sual hnga maw cun tah zeitindah hiti bantuk i ping khi boruak a chia tukmi chung i kan um chung ah hin zei bantuk in dah kan i hnemh ah zei bantuk bia in dah zei bantuk lungput in dah kan kal ah hin zeingti kan lung a ṭhawn lai i hihi kan tonnak thil ṭhalo chia thil chia kan ti lai cu te hmuhtonmi ṭhalo chungin hin kan luat khawhnak ding ah khin zei bantuk lei in dah biaknak lei zong va si zong vawlei lei zong va si ko zong ah ti counseling lei na lak caah khan kan mipi ca han zei bantuk lungput dah ken bu tein kar hlang ṭi usila a ṭha hnga i lai kan kan thinlung zong damnak lei deuh ah hi bantuk lungput hi bantuk deuh in nan ken a si cun kan hmuh lai timi kha ka vun halmi kha ka vun in halmi kha na vun i fiang maw dik? Keimah cun fiang deuh chin seh ti duh ah khan ka vun chim ka nan nok deuh rua le kha kha kong he pehtlai in khan nangmah nih a ṭha bik in vun kan leh piak kan so. Kai lawm. A zeitin ka thok lai ti van chim na halmi ka fiang ko. Halmi kha lalpipa fiang ko. Le a leh belte he fiang kan let kho lai lo ti belte cu ka phan mi cu si. Le a kanmah lei nih cun khati tuar cio atu ah hin Laitlang hi ti si tikah a tuar lo cu kan um lo. Hika hmun phan mi zong kan tuar dih. Cun Laitlang lei ah a nunnak a pemi hi an tlawm ti lo. Hika ah kan unau NATO hrimhrim zong nunnak pek in kha angki khan a eh cangmi si ruangah khan upatnak kan in pek ti zong kha vun chim ka duh i kei ka chim duhmi tu ah kan cun hi counseling lei kong he pehtlai in cun counseling nih hin a phi hi an nei thlu lem lo taktak ahcun hi zei kan ti la minung an si ve tikah minung nih an tuarmi chom in le zei kan ti la an rak ton cangmi chungin hiti ti a ṭha ti kha counseling cu si an tuar cangmi chungah hiti a tuar cangmi chungah hin zeitindah kan i thlopbul lai timi hi counseling a sullam cu si ti ka ruah i atu Laimi lakah cun atu kan tuarmi hi zei kan ti la kan tuar a fak khun ting ka ruah. Kha caah khan counseling keimah nih ka ruah khawh mi vial le keimah nih ka va cawn khawh tawk mi vial nih hin cu damnak taktak cu a neih ke zei kan ti la ruahnak a cheu kho hnga maw ti khi kei cu ka ruat mi si le pakhat kha keimah lei ka chambaunak cu va si seh law I amah belte cu ka chim duhmi tu cu atu kan ralkap lei si zong ah kanmah kan si zong ah hiti kan ton tikah kan kir ne la maw timi te kha van chim ka duh i kan kir la ti ah khan cun ruahnak kha atu kan tonmi vialte he pakpalawng a cang hnga i khanih khan thachiatnak zong tampi a chuahpi lai caah khan cucu counseling he zong ai sign ko ti kha ka van ruahmi te ka van si. Le ka chim cang bantukin kan lamthluan hi zeitik ah dah kumvui ah maw kan tei lai, hmaithla ah maw kan tei lai, minung nunnak pazat dah liam rih lai, inn pazat dah kang rih lai ti kan theih lo caah hin kan kir belte a si ahcun kar khat kan kir a si ahcun khai kan kir tak cangmi zalonnak kan panh ciami kan phanhnak ding caah kan kar hnih kar ṭhan a hau. I khatlei kam i chim ka duh si ahcun atu zalonnak ding caah hin a petu nih chawva hi a ka pe ti la lo ti zong kha a petu caah kir kha si ṭhiam ve. Raltu mi zong nih ka tu ti lai lo ti zong kha kir si ve ṭhiam. Cun hika rungtlang au thawng nih kan au ti la lo ti zong kha kir ṭhiamṭhiam ah ka ruah. Kha bantukin a petu nih zakhat ka pek i zalonnak ram kan ram freedom a hei neih deuh dingmi kha ka kir sual a si ahcun zahnih ka pek hau te men lai zeicahtiah kan kir cang a si ahcun kan i tinhmi karnak ṭhannak ding caah kar hnih a hlan deuh cang. Kar khat kan kir ahcun kar hnih a hlat deuh cang. Cu ruangah cun Laimi ruahnak ah okay, general in a petu kan si zongah cun nanmah bantuk caan pek i a aumi a si zongah cun thlacamtu hna an si zongah Lailei kan ralkap atu cuahmah mi an si zongah kan tonmi harsatnak hi hi zei kan ti la a ton i dirhmun ah kan dir cang i keimah ka pumpak i ka va theih tuk i counseling le bang nih cun a daih ti lo ti khin ka ruah keimah pumpak ah hin mu i Thantlang ah hi inn pakhat te kan nei ve cu zong cu a kang ve le a kangh hlan ah hin nan inn a kang ti hi voi thum hrawng a kan chimh i kan nih inn kha a voi linak hrawnghrang si. A voi linak a kangh ah hin cun an ka chawnh ah hin a kan inn cu a kanghnak sau tuk cang. A voi khatnak te khan a kang cang caah hin a kang ding um ti lo kan inn hi. A kangh lo tu ah khin khi zei kan ti la a kangmi hmai khah tu khi a si lo ti zong ka rak ti bal. Le ka nu zong an rak hal i kan nih hrangah inn pakhat sak ah fawi bak lo i ke zei kan ti la ngakchia tein ka pa nih a kan thih tak mi si tikah inn pakhat sak a fawi bak lo. Asinain ka nu zong an hal tikah a ṭha nu nu inn kangh cu poi tuk an ti tikah amah nih timi cu a inn kan inn kan um i kan inn i kan thih zongah aw vancung cu a nai leu a nai deuh hlei lo le ramtang i kan thih zongah vancung cu ai khat ko cu ti zongah a rak ti ve le ka nu zong cu atu ka ruah hin a ka nu hi counselor bantuk si ti zong kha ka rak ruah le cu i cu na van chim na van halmi te zawn ah khan a ton i harsatnak a ton i kan phanh cangmi kan inn le kan lo zong kangh cangmi kan unau le kan miphun nih an thisen a luang cangmi ah hin hi bia sawhsawh i hiti i hnemh khawhnak hi cu a har ngai. Amah belte hnulei ah kan kir lai maw timi zawn te tu ah khan hnulei kan kir tu si ahcun hmailei kal ṭhannak ding caah hin kar khat kan kar ahcun kar hnih hang hla deuh i zakhat i zalonnak ding ca i na pekmi kha na ngol i hmailei in ka ṭhan ko seh na ti si ahcun zahnih na pek lo ahcun hi zalonnak hi kan tingco lo men lai timi te tu kha cu vun chim ta ka duh i ka vun chimmi nih khan Lalpipa a vun a vun in let dak maw tu cu ka thei lo nain ka ti khawh tawk cun kai zuam ve ko. A ṭha a ṭha tuk hringhran vei ah kan chim voi hra ti hi kei ka uar ngai e. Kan chim lengmang bantukin tina kan chim voi hra hi ka uar deuh e. Kan chim voi hra in vun hmang ko ning law a vei ah cawnnak zong ngeih hrat le theihmi zong tam hrat ahcun mifim bia nana cu atu na vun chimmi kha kei ka uar ngaimi cu vei ah khi vialte counseling vun tuah ding khan vun tuah ding ah khan a vei ti lo le kan kir lo ding tu kha biapi ti khan a vun chimmi ka uar ngai mi te si. A si ding ning zong si tiah keimah zong nih ka ruah ve. Kan tonmi cu kan ton. Na nu i example na chimmi kha kan innte ka thih zongah vanram cun kan i nai deuh hlei lo timi bantuk tun khan mipi nih khan kan vui i hnemh thiam a hau ko rua ti kha na chimmi cung vun char in khan vun belh chih ta ka duh i na chimmi kha vei ah mipi zong nih thazaang tampi in lak lai ti zumhnak ka nei i cawnnak ngei hrahrat cu atu na vun chimmi kha vun kem dih ko. Vun nolh a si a si ahcun kan ni thok cang caah a dih dongh tiang tlamtling te lawlaw i kan khen ṭung lo a si ahcun pingpalo a si lai. Kan sunghmi zong sungh laklawh khi sungh laka kan ti lai cu ti, sungh thlawn sungh a si lai caah kar kan hlan chin vima i kan ṭhawn chin vima a hau timi tein khan thazaang na vun kan pekmi kha a tlamtling tuk, a lawmh tuk timi te kha siabawi na cung kan i lawm ti kha vun chim ta ka duh i NATO sinah ka kal hlan ah khan ka hin mipi ngaimi nih khan hlasak kha ngaih kha an vun duh deuh lai caah an vun vai ah hlasak hi a karlak thlak deuh an tam deuh vun chiah lo hin cun mi mipi kha kan um har sual lai. Ṭha i zaangfahnak tein hla fungkhat vun kan sak piak ṭhan ding ka vun sawm ta. Hello, se sia ka lawm. Tah khawhmi si lo timi hla si lai. Bawipa dawtnak kong hi ka ruah tikah thangṭhat lo awk hrim a ṭha lo. Vawlei minung kan i dawtnak cu caan sau a nguh kho lo. Siseh Bawipa nih a kan dawtnak cu zungzal tiangin a hmun. A dawtnak a pem deuhdeuh hnu cun thangṭhat lo khawh si lo. A dawtnak hi cuaikhainak le sum in ta khawhmi a si lo. Cu dawtnak ka thinlung chungah. tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng vialte hi Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Dawtnak vialte lak ah sang bik cem cu Bawi Jesuh Khrih dawtnak a si. Sual man thi ding nang le kei ai ah vailam thihnak in a thisen in a cawkmi fa kan si. A dawtnak kong ruah ah thangṭhat le conglawmh lo awk ṭha lo lawmhnak mitthli a luang. A dawtnak hi sualthlainak le sum in tal khomi a si lo. Cu dawtnak ka thinlung chungah nun hnu cun ka tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng petu an Vawlei minung cu kan i dawt tikah a hnu ah i holh chuah kan hmang. Dawtu bawi nih a kan dawtnak cu holh chuah a hmang bal lo. Amah lila nih toidornak nun in aw nem tein a kan auh. Na lung i thleng ve cang law hawi daw a sin kir cang u sih. A dawtnak hi cuaithlainak le sum in tah khawhmi a si lo. Cu dawtnak ka thinlung chungah nung hnu cun ka tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng vialte hi Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Ka tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng vialte hi Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Ka lawm tuk. A ṭhai nangmah cingcing na si ko kan i lawm. Hla hla na sak lo cun naa dawh pah rua ka ti i na sak chinchin cun naa dawh chinchin. Na hlasak hlasak hen hlasa thiammi pawl he a dawh zong nan dawh deuh chin ka ti. Si cu sia a caan caan ah hin cun van kan fak pah hna khi ṭha ve cu mu. Vel fe te si zong ah khan a ṭha tuk ve cu. Ka lawm, ka lawm tuk. Kan i lawm tuk. Tuan te ka rak chim balmi cu atu ah mipi zong nih vun theih awk a ṭha ko rua ka ti kan hnu le zong ka chim. Vai hana na cun tapi hana na cu a dik bak a ti a kut he a ummi dihlak bak a thliar. Rungtlang au thawng he vai ah a kan bawmmi a kan talpi mi cu nungak an si ahcun va ṭha ti an tong lai i tlangval an si ahcun nupi ṭha ti an tong lai. Business a ngeimi an si ahcun an business a karh lai ti bantuk kha kan rak chim lengmang mi si. Tu he ṭha i zong aa sui zong he nungak an si ko timi te kha a karlak ah vun chim chih ka duh i Rungtlang au thawng nih va ṭha te ton ding in thla kan cam cuahmah lio si ee ti kha vun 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 chim ta ka duh i NATO kha ka aw na thei ti ma thei ti lo cu ka vun thei lo nain atu ah kan ralkap pawl he i ton fatin te kan ralkap pawl he i ton fatin te kan vun in halmi hna cu zeidah si ti si ahcun mipi ca zongah thazaang a si tiah kan ruah caah hal lengmang mi kha a ṭhat tawnmi cu leh awk vun ṭhat cun nangmah na hmuh dan na theih ning te na vun kan leh ve te lai ti kha vun chim ka duh i atu ah hin kum hnih. hriam nan i tlaihnak cu dothlennak kan ti lai ma? Ralkap nih uknak an lak cu kum hnih leng cu si dothlennak ca ding nge tiah meithal nan i tlaihnak cu kum hnih tling deuh rih lo kan ti lai cu ti. Mah si uknak an lak cu kum hnih leng van si cang e. Hi chung ah hin nangmah zong hramthok tein a lut chuak e a cawlcang mi na si lai tiah keimah zong nih ka vun ruah ti introduce kha kan vun ṭha deuh in bia kan vun i ruah manh lo caah hi chung ah hin nangmah nih ral na tukmi ral ral chung ah hin voi zeizah dah na luh chuah i zeitluk in dah a tahchunhnak ah movie kan zoh ṭheo khi ti movie kan zoh i movie chung i video movie chung kan vun zoh i ral in tukmi ṭihnungmi tuk a summi nak he a sum deuh ko ruat ti na ruat maw? Na ruah ning te nangmah le na tonmi na raldohnak cu naa tel bal ve cang a si a si ahcun cun atu ah hin kum hnih leng uknak a vun lak cu si i hriam zong cu kum khat leng kai kum hnih deng nan i tlaihnak a si tikah nan tha chia maw? Atu kan vun chim lengmang bantuk siabawi nih vun chimmi a hnu kan tol ahcun a si kho lo. Kan lim tiang kan kal hau timi zawn te ah khan zeidah nan lawh? Nan tha chia tuk maw? Kan kan kar kan kar hlang hrimhrim ko lai a dih tiang hrimhrim tiah commitment te kan i pe lai tiah timhtuahnak he thachia lo tein kar kan hlang ko ti dah nan si deuh ti kha ma cu pahnih cu a vun fiang ko rua ka vun hal duhmi kha ma cu te cu vun kan chim ta kho lo mah di cun a sui comment lei zong khan vun pek chih te lai. Nangmah ca ka vun pek ne tu. Se ka lawm. Ra voi zat dah tuk nak na luh ti cu a voi tam ngai cang eh. A voi tam ngai cang eh ti si ahcun ka van chim kho lai lo. Sinain ra tuk kha kan rak ruah ning bantuk rak si lo. Kan rak ruah ning bantuk khin kan rak i thawk ka hrawng ahcun a fawi ngai khin kan rak ruah. Nain kan vun ton taktak tikah khin ra tuk a rak har taktak mi khi si. Minung video chung kan kan zohmi khi a tak in kan tuah bantuk khi atu cu a hong cang e. Keimah zong nih hi bantuk kahdohnak ah hin Pathian nih a kan umpi mipi thlacamnak zong cu si kanmah te zong Pathian kan i bochan e. Thi ding dirhmun hin kan um caan zong kha tampi cu um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i tutiang cu kan dam, kan him. Kan hriam le an hriam cu chim awk khi tahchunh awk tha ṭha lomi khi si ko e. Taksa phur ti tikah i thahnawnnak cu keimah ka sining hoi hna cun dothlennak he keimah kut hoi hna cun ralhrang he thah lo bakin tei ka duh nain thah hauh ahcun thah thah caan khi a phan te ko lai e. Cun thah caan cun thah zong can hau e. Kan duh ning khin thil a kal lo ruang dothlennak zong he kan tuahmi kha a van te chihmi ka si. Keimah ka hmuh ngan te hin hi bantukin video chung nak hmanh khin a sual khi a cei deuh khin ka hmuh caan zong ka um e. Mah tiang kha ka chim khawhmi si ko seh law i dohnak kong ah khin cun a hriam lei ah nan thazaang a chia maw hnu kir nan i tim maw ti hrawnghrang kha ana van ka hal duhmi pahnihnak kha si ko lai tiah ka ruah e. Si si. Ka si khawh tawk khan le ka van zuam lai keimah ka hmuh khawh tawk khan. A cheu dothlennak khan kan i thawk a kum hnih dengmang zong cu kan van kal cang atu he. A cheu cun tha chia ko kanmah zong minung sinak cun kan tha chiat caan cu um ko. Hriam he kum hnih chung ah hin zei pipa he aa chep lo. Kanmah Hakha kanmah Hakha CDF sining in cun ka kemh kho lai lo nain kanmah battalion company sining tein kum hnih chung in zei hriam he pakhat pakhat zong aa chep lo to si law ka paih theng lai lo ti. Tha ca chia ngai ko minung sinak lei ruah ahcun a cheu caan tha chia in kan dih tak khi ko. Sihmanhsehlaw dothlennak he kan tuah a hau tiah timhlamhnak ṭha te a rak ngei a rak thawhmi deuh kan tang. He pawl he cu minung sinak in kan thachiat caan zong tampi kan lungdongh caan zong cu tampi ve ko si nakin a kan kut ah thi a neh cang. Kanmah nih kan pehzulh lo ahcun a dongh tiang kan ṭuan lo cu a si kho lo timi i sehchih bu hin a zei thil kan ton poah atu tiang ca kan tei tiah kan kal lai timi he ramchung ramleng nih nan kan dirkamhnak thawng zong in seh kal cu kan i tim ko ee. Hmailei kan kong tu cu minung nih zakhat ah zakhat in chim awk ṭha lo ee. Pathian nih a kan umpi paoh ahcun a kan tei tiang kan kal kho ko lai a tei zong kan tei fawn ko lai ti he kanmah keimah ka sining in ka hmuh khawh tawk le kanmah company sining in keimah nih cuai ka thlai khawh tawk seh law mah vial cu kan leh khawh mi si ka lawm. Siseh aya a ṭha kho taktak atu nai kan vun chimmi 2 million project timi zong kha atu i NATO nih na vun chimmi kha kum hnih leng kum hnih deng hriamtlaih in kar kan hlan cang i hriam zong he cu tluk in kan i chap lo timi kong he pehtlai kha tu i mipi zong nih nan vun ngaihmi ah nan vun theih ko. Atu he 2 million project kan vun timi hi cu bantuk pawl vialte zong kha kan ralkap hna caah zeiti tal in hiti deuh hin kanmah Hakha CDF Hakha ca kan cawl lo a si ahcun mipi nih thazaang kan chuah lo ahcun pawcawm cawm sawh ko men ei ei awk sawsawh men in cun si kho ti lo. Cucaah cun hriam zong fak deuh in ṭha deuh in kan fanau le an nun an thap cang ko caah timi he ruahchan in khan CDF Hakha North America Sport Team nih khan project a tuah i 2 million project ti khan kan vun auh i cu chung ah cun atu an vun chimmi tete NATO nih atu vun chim bantuk khan hriam lei kong zongah a chap zong aa chap bal lo i tha tete cu vun chia ngai timi kha thachia lo dingin an i timh ve cangmi heh tiah an nunnak tha ve an ṭuan ve cangmi kha kan ṭan a hau i kan supply hna zong a hau timi ruahnak ah khan kan kalpi mi si. A kan ngaimi, a kan ngai te dingmi zong nih kan theih dingmi ahcun 2 million project chung ah khan a sang in maw, a peng in maw, silole a khua in maw, silole a ram in maw ti bantuk te khan thazaang chuah khawh cio kha rak i zuam te ding khan a karlak ah vun sawm chih hna ka vun duh i NATO na cung ah lawmhnak tampi kan nei. Mah ah na chimmi kha thil dik a si. Thil hmaan zong na chim i a sining te na vun kan chimh na kan hrawmh caah khan na cung lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i cucu te cu ka vun lak khawhmi si le ka sui a herh si le a karlak ah caan um deuh te si le ka vun lak te le nang sin ka vun in pek ṭhan. Siseh, U Lian na cungah kaa lawm tuk hringhran. Biahaltu siseh, bialettu, siapa siah, netu siah, nan cung kan i lawm ṭha i na hlasakmi a ṭha tuk, na cung kan i lawm tuk. Atu ahcun U Tapi sinah caan ka vun pek lai i, U Tapi he tuzan i cun tuzan bia kan ruahmi kan pastor a kan meihsettu a si tikah hin a cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzan zongah na vun kan ṭhutpi kho chawva zong in biatak tein thazaang na chuah tikah hin utapi kan upat tuk cun na cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu zongah khan caan kan vun in pek lai i nangmah nih nangmah nih zeitindah tuzan caan ah kan biaruahnak ah siseh a herh na timi thawngthanh ding si ah nangmah nih na thinlung chungah a ummi chim ding na ngeihmi kha chimnak caan kan vun in pek lai i nangmah nih caan a rem na ti ning. Siseh Asri caan na ka pek caah kaa lawm timi kha vun chim ta ka duh i cun tuzaan caan ah Rungtlang ah a kan zohtu mipi nan dihlak cungah upat hmaizahnak kan pek hna timi zong kha vun chim ta ka duh fawn. Kan chim bantuk cun kannih hi mipi nanmah thazaang loin khan a cawl kho ding kan si lo caah kannih cu nanmah biapi hma hmang in hika Rungtlang a ṭhumi kan si bantukin Rungtlang kan au hnawhchan le zengte rungkang kan vun phut hnawhchan cu information pakhat le pakhat i thei seh cun kan ralkap hna caah kan ti khawh taw a tam a tlawm a biapi lo sihmanhsehlaw fang 20 fang 10 30 sawma kan thawhmi te hi pakhat le pakhat kan ṭanṭinak a langhnak a si caah khan zei sihmanh ah thazaang hi rak chuah lengmang rih ko hna usih timi te zong kha hika Rungtlang aiawh tein zong khan vun chim ta ka zohmi mipi pawl zong khan vun chim ta ka duh fawn. Cun pahnih pahnihnak ah kan ralkap te ka cu biahal awk he ka nei lo a ruang cu hi vial vialte nunnak pakhat te ngeih bu in miphun caah ram caah nan pe i khuasik ter tuar in ei le din si a dangdang vialte kaltak in miphun nan dawtnak he ka hmuh tikah hin nan nak cung cun question ka nei lo i kan upat tuk hna. thazaang rak kan chuahpi lengmang rih ko u. Cuticun zei kan ti lai Pathian i bochan bu ti le miphun bochan bu tein zeitik hmanh ah lungdong lo tein hmai ah rak kan nor lengmang pi ko u timi ka vun chim ta ka duh fawn. Kan ralkap pakhat nan tan tiang kan i Rungtlang nih cun kan i ṭanpi hna lai, kan i dirpi hna lai timi ti zong kha ka te zong ah nan theih cia lengmang mi si ko bu in ka hin ka vun nolh ṭhan. Cun pathumnak ti le cu te Rungtlang au zong nih hika kan pastor te te na kan sawmpiak hna cang zong ah keimah pumpak hrimhrim zong ka rian ṭuan ṭi khawi le te nan dihlak cungah kan i lawm i bik in kan vice chairman te ka pu bawi na cung zongah ka lawm timi ti zong kha vun chim ta ka duh. E kan chim bantuk in kan nih CDF a Hakha he a dangdang hin Hakha Thantlang tik hin aa cawh rukmi le Falam he ti Mizo te aa cawhmi lawng te kan si. Cu ve bantuk kan nih kan Khrihfabu zong mi kan si ve. Kan nih kan Khrihfabu hi Hakha Falam Thantlang cun cun khe Kawl tete zong kan i tel pah, Kachin zong kan i tel pah, cun Mizo zong kan i tel pah tikhi a ummi dir cawhburh in ummi Khrihfabu kan si. Cu chungah cun Rungtlang aa thawng CDF dothlennak ca hin Hakha ca lawng si lo. Dothlennak ca papo vun chim ai khin cun a tam lai ca te dothlennak papo a herhmi vialte hi kan Khrihfabu te a fa nan te nu chan pa chan ah a kan ti lai kan a dir khomi Pathian nih thlua chuahmi Khrihfabu te kan si. Cu chungah cun hi vialte kan bawmhnak ca a rat fatin te he kan chim bantukin a lungtlingmi zong kan um tling lomi zong kan um. Hi tikah a Laimi nih kan i ngeihmi hna cu kan pastor te hi an si. Kan pastor te nih bia ka khat hnih an vun chim in cun zeipaoh he a tlamtling khun rua ti kan kan ruah ti bantukin hi ti vialte dothlennak caah Khrihfabu min in siseh mah pumpak hrimhrim siseh hi vialte i thazaang a kan chuahpiaktu kan pastor te zong hi an cung zong kan i lawm timi ti zong kha hika ah mipi sin lawmhnak biachim seh kan pastor pa cung zong ah lunglawmhnak biachim kha ka vun duh. Kan nih kan kan chim bantuk kan nih kan Khrihfabu he atu i CNA CNF e chairman Pu Zing Cung te me e a chat kha kan si e Pu Zing Cung zong ke kanmah Colorado Chin Baptist Church e member pakhat kan si timi ti zong kha he ka theih tlai ya te ka te kha vun chim ta ka vun duh. E kan pastor pa he ka pastor pahnih kan nei kan John Zabawi Lian atu kan ṭhutpi mi le atu i kan ara kan telpi khalo Reverend Ka Pum Thang an si. Miphun dothlennak caah cun a ti khawh tuk chim bantuk khan a thazaang a chuah ngai mi an ruahnak se an chimnak chiti sia ni pastor ta an chim tuk lo lan ti khan khim tuk bawmhnak caah a rat thikin cun thazaang tam taktak atu ah dothlennak vun dih selaw vun chuak taktak selaw a ti a khi mipi zong kan an la ko lai kan Khrihfabu nih hi tluk in hin a thazaang a chuahmi Khrihfabu kan si timi ti zong kha ka vun chim ta ka duh fawn. Cun kan pastor pa he a mui in zoh hlah a an in ngai ti se ti vun zoh in cun vei te khi lo a motor driver phunphai na sapiar phunphai na khi lo sihmanhsehlaw a pawng vun um taktak hin cun bawi pawng ṭhut le car kam thlawh ti bantuk hi Laimi nih phungthluk kan i ngei i a pawng um hi nuam tuk e kan chim bantuk khan a thawng chim zong ṭha nih tlan tu tete khan a kan chim i point tete khi ṭhi ngai i cu zan zan zong a vun hal ka duhmi cu bia tampi tu vun hal u selaw timi khi keimah nih cun ka duhmi khi si bia a tuai fiang tein bia kan chim thawng chim zong ma ti khan si e a pawng ṭhut ni nuam e vei lawng hlah thlarau lei lawng hlah atu vawlei lei zong hin kei nih cu ka bochan bak mi si a ruang cu hika kan ṭhuṭi kan dirṭi tikah lentecelh zong a huam Colorado kan cawlcanghnak paohpaoh hi vawlei lei he thlarau lei he a kan dirkamhtu kan pa te kan bochanmi kan u a si timi ti zong kha hika mipi a caan te si ko ca khan te kan pastor pa vun ṭhut ve ca khan lunglawmhnak bia te zong kha kanmah le kanmah khan cun kan i chim lengmang kan a hau lo cu ti ko e hi tuzan caan zong ah Rungtlang ai aw hrimhrim tein kan i lawm tuk timi ti kha kan thazaang bak nan si. Khrihfabu ah tangka kan i hal cangmi hna hi cu a biapi bak mi lawng kha kan i halmi hna si tikah khan a ui lo tein zeizong vialte na kan dirkamhnak cung khan kan i lawm tuk timi zong kha kan siapa cung zong ah a ka han vun chim ta ka duh. E, ka bia sau lai caah pakhat te kan siapa kan siapa zong kha biahal ka duhmi pakhat cu dothlennak a si caah hin atu kanmah kan Khrihfabu huap in si lai lo. Laimi hi pastor hi cu kan chim bantuk khan Laimi in cun pulpit dah ti lo hi cu zei kan ti lai. Mipi nih hin aw an he voice kan nei lo to. Khi tikah hin Pathian bia he fonh in khin miphun dawtnak kong he vun chim ah hin a ṭha ko tiah na ruat maw? Kan chin ve awk ko a si ti khin ta na ruat maw timi ti kha zei zei kan ti lai ma hi zeidah ṭhatnak kha kannih kannih nih hin cun kannih pastor kan si ve lo tikah kannih dothlennak ah a rian ṭuanmi kan si tikah hin voice hi kan nei tuk lo. Atu bantuk rungtlak auk thawng hin cun guest le tam deuh pawl kha kan halmi hna kan si tikah hin ka hin nangmah pastor na si i kan Khrihfabu ruat loin pastor Laimi pastor cun dothlennak kan si tikah hin ya Bible ca chung zongah ya vaya prophet hna a tampi zong cu Israel miphun vei caah an ralhuang sernak ca zongah khattelei ah namte khattelei ah tlakrual in cuticun an do cu mah ko cu. Cun khi vialte hi tah khim tuk hin kannih hi tah pastor pawl nih tah atu lio dothlennak hin pulpit cung hin kan chim pah ding a si ve ko lo maw timi te he zeitin dah na ruah timi te kha mah te kha pakhatnak te ah mah te kha vun hal ta ka duh e. Ka halmi zong a fiang ma fiang lo dik, lalpi pastor chan ke ka fiang ngai le pakha zaangfahnak te mah pakhat te kha lunglawmhnak bia chim pa siseh mah te question pakhat te se cun kan ralkap ni tu te atu ka chim bantuk khan upat hmaizahnak ka pek hna timi te kha nanmah nih thazaang nan ta kha hmun ah ground ah ral nan do sihmanhsehlaw ka nan u le nan u le nan pa le le a dangdang nan hawi le nih ngaihchiat chawva thlacamnak in nanmah bantuk tein hika lei ral kan rak do lengmang ve ko timi te ka te thachet lo tein kannih cu thil hmaanmi kan do, a hmaanmi Pathian a biami kan si, a nungmi Pathian biami kan si caah kan thinlung a zoh i kan ruahnak a zoh i kan thinlung put a ṭhat ko a si ahcun ral zong kan tei ko lai timi te kha ka ha thapek pah he mah te kha tlawmpal te vun chim ta ka duh i cu vial cu siselaw ka biahalmi kha siapa nang nih vun ka let law cuticun kei ka caan hmannak siseh tampi ka lawm a sui. Kai lawm tapi vun ka fak pah le pakhat te capo bantuk dengmang si nain ka philh sual lai caah khan voi dang ahcun kan nih cu sawm zong kan sawm lem lai lo caah khan a ngaimi hrang zong ah pakhat te a si bakmi nihchuak pakhat zong simi kha Kawlram ah ka rak tlung i 2019 ah khan kanmah member pa nih hin a nu kha a dam lo ngai i thitahnak khi khi nangmah nih na phurh ahcun rang deuh la zaangfah tein rak ka phurh piak law atu i Falam i kunya sign pakhat ah khan na va ka piak piak la zaangfah tein a ka ti e ka ti kha kha Falam ka phak lai te ah khan phone ka hei chawnh hna i kha US lei in tuikong chingnak an in kuat hna i ka van phurh la le lampawng ah rak dir te la kan pek te hna la ka ti khan e an ti. Lampawng cu kan phan i tuipong chingnak cu ka va kal ka va tek i ka va pek hna. Ka va pek hna khan bia zong kan chim manh lo motor mong pa nih khan keimah hlan mi si lo tikah khan rau kha ngah lo tikah khan ka tek colh le a zan ah khan amah US ummi pawl he zin chawn le Kha tuipong chingnak cu an in kua an in pe hna maw tiah ti ah sia kan pek ko an sapir pa nih rak kan pek ko kha rak ti a petu hna kha cu keimah kutai mak i ka pek mi hna ka si nain an nih ruah ning ah khan cun sapir ah an rak rel le sapir pa nih kan pek ko kha amah tu cu kan hmu lo kha an ei ti la ka cu capo va si la va um ko sela te tu tapi vung ka hal mi tu ah khan van chim hmasa ning law kei cu kan chim awk si ko tiah ka ruah. I a ruang cu vawlei cung Baibal tuanbia ah mi hmasa te ko si zumhnak ah kan pa Pathian nih ram le miphun biakamnak a pekmi Abraham kha ral a tu bak a kong a ceih lawng si loin amah bak kha a va tu. Kha caah khan a herh si le kanmah zong hi kan tuk ding si ko a chim kha cu vun um ko rih seh law maw ke pulpit cung i a chim kha cu vun um ko rih seh law a tuk zong kha kan tuk ding si ko tiah ka ruah. I cu kan tuk timi ahcun a hmaan zei kan ti la mi ral va hranh kha chim duhmi si loin Abraham i a tuknak sullam cu a salpa Lot kha an lak ti an kalpi tikah a salpa a va chanhnak ah khan ral a tukmi si. Cucaah cun atu kan ram sining ah hin kan Lairam a kan chuhmi kan tukmi si caah hin kei cu ral hranh ah ka rel lo i ral hi ral tuknak kong hi kan chim lawng si loin a tuk hrimhrim zong kan i tel ve ding si ko ti kha pakhatnak te ah van chim ka duh. Cun David siangpahrang kha ral ral i a zam lio Saul siangpahrang sin a zam lio ah khan tlangbawi inn i changreu kha a ei ti kha Bible nih fiang tein a kan cawnpiak caah khan Khrihfabu cio zong nih hin Khrihfabu chung i kan chawva zong hi a herh ahcun kan hman ding si ko ti kha kan ruah ca ah khan atu ah tapi nih a vun chimmi CDF he pehtlai paohpaoh cun kan sin i ca phanmi paohpaoh hi zei kan ti la phaisa lo he kan kirter bak lo. Kan nihin ni tiang ahcun mu hmailei ah Pathian nih zei kan lawhter lai cu kan chim kho lo nain Hakha CDF si zong ah Thantlang si zong ah cun Kalay Kabaw si zong ah a si khawh chung in cun Khrihfabu nih hin chawva lei zong hi kan rak i tim ve ko ti kha ka vun chim khawhmi siseh law a kong chim kha cu kei cu a din tuk ah ka ruah caah khan a chungpi tiang hmanh kan lu ko caah hin a chim kha cu kan chim awk si ko lo maw ti kha kei cu pumpak in van chim ka van duhmi si. Hello. Okay, uta pi sia na biahalmi ṭha meisat na na tuahmi kha a ṭha tuk i ma kha a hramthok a khan pei nang nih rak meisat la a ṭha tuk hnga ka ti len ka ruat i siapa zong na cungah na lehmi ṭha tuk na cungah na lawm tuk hringhran i hiti biaruahnak ah hin biachim caan zong kha um i zalong te atu bantuk biaruah caan zong kha um i hi bantuk tein ho paoh kha zalong taktak in capo chim caan zong ah capo na vun kan chim i pastor si ding hrimhrim hi cun si pastor ah hin a serious tukmi pastor ngeihnak sa khin atu bantuk phun in thinlung a panhmi pastor ngeih hi a biapi tuk i na Khrihfabu ca nih miak ko Pathian nih thluachuah an pek hna. E ka zawn na hin biahalmi zong hi a ṭha tuk bialehnak zong hi a ṭha tuk ka zawn hin NATO kan ma i kan ralkap pa kha vun kan chuahtak chung i a lai a vun ṭhat deuh lo ruang kha vun lut ṭhan te lai mah zong kha mipi sinah vun chim ta ka duh i ruah zia vun kan thiam u a rak luh ṭhan in biahalnak zong kan nei lai i atu ah hin siapa kha biahalnak pakhat in tuah ve kan duhmi cu atu ah sia counseling lei le minung ruahnak minung emotional lei in cawnnak zong a dihmi na si tikah hin kan lawmhpi taktak. Zei ruang tiah cun Laimi tam deuh nih hin cun mental health lei le emotional part hi emotional lei hi zei ah kan rel deuh lomi khi ka lawhter i ngakchia zong nih kan ngeihchia kan ti caan ah Pathian sinah thlacam ti bantuk sawsawh in thazaang aa pemi tam deuh kan si tiin ka ruah i Hi kong he pehtlai in hin atu kan ram dirhmun ah vun tuak tikah cun kan ralkap hna zong nih an vun chim tikah mi nunnak zong lak thluahmah a hau ko. Cun kan ral hna zong kha tha caan kha um. Hi tikah hin a thattu dirhmun kan si zong a si i cun ralram i a ummi kan ralkap hna si hna seh, ral hna a tuar tukmi mipi hna si hna seh, mah hna i an mental hi zeitluk in khin dah a biapit, mental health hi zeitluk in dah a biapit, hi thawng in hin PTSD te pawl an vun ngeih sual tikah ngeih khawh hi a fawimi thil a si ruangah mah bantuk pawl hi tah aftermath ah hin vun kan tuak piak law vun ka cuanh piak law ti ka duhmi cu aftermath ah hin zeiti phun san in dah i hram kho i si pakhat le pakhat i hnem kho i si timi khi na cawnnak lei ha zong pehtlai in hin emotional lei le mental health lei focus deuh in khan na ka let kho hnga maw timi kha biahalnak vun tuah ta kan duh. Ka lawm. Kan leh khawh lo sual la ti ka phang ngai. Ma cu zakhan zan zong kan ka mangchia phah ka tinak kha an ka halmi hi ka let kho sual hna lai lo i a ngaitu hrangah zei kan ti la kai tel ve mi hi a pingpang sual la ma timi ka phang ngai ka ti khawh tawk tu in ka van leh lai i mental health timi kong hi kei ka fiannak ahcun duh thimnak khi si ko tiah ka ruah. Kanmah nih kan i thimmi choice hi khi a tlangpi cun hi ahhin ai huap dih ko rua ding ka ruah. Cui duhthimnak ka vun tinak a sullam te cu zeidah a si ti ahcun minung pakhat hrangah a poi taktak si a timi khi kha a tong ve bakmi hrangah khan a rak poi tukmi khi si lem lo. Tahchunhnak i ka chim a si ahcun minung pahnih khual an tlawng ṭi hnga i kha ah khan chuncaw an i funhmi kha an pahnih in a uih ei awk ṭha lo veve an si. Kha tikah chuncaw ei awk ṭhat ti lo tikah an rawl a ṭam veve tikah pakhat pa hrang ah cun rawl ṭam a celh lomi hrang ah cun khakha a poi lawl a poi taktak khi si. Asinain rawl ṭam a celh pahmi hrang ah khan cun a poi tuk lem lo. Khanak a poimi khi tam deuh tampi um hnga. A ṭhommi hna kha a va poi deuh hnga. Hi pakhat pa ca tu ah cu a ṭhommi nakin a rawl ṭammi kha a poi deuh. Le khai duh thimnak timi ka van chim duhmi te ah cun zeidah a si ti ahcun kha pakhat pa a rawl ṭam tukmi pa nih khan duh thimnak a neihmi cu hi ka rawl ṭammi ah hin hika hmun ah maw rawl ka kawl lai maw asiloah kai tinhmi ah thlakhul rang deuh in ka kal lai i mi inn ah rawl ka hrawn la mi inn ah rawl ka hal hna la timi a fian deuhnak ka van chim si ahcun hika hmun ah maw eiding thil ka pawkhimnak lawlaw se eiding maw ka kawl lai maw asiloah inn dah khulrang an phanh i eiding ka kawl lai ti kha a duh thimnak si. Cu bantuk cun a rawl a ṭam tuk ve lomi pa nih khan a ṭhom tuk ve cangmi pa nih khan duhthimnak a thim khawh ve dingmi cu hika in maw ka thak ai damh ta lai maw asiloah hika in maw ka riah lai maw asiloah kai tinhmi khua thla phanh i zan ah dai tein din khawh kai zuam lai timi kha a duhthimnak si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun counseling hi an dihlak in Laimi dihlak khi a huap in tuah awk ṭha lo ti kha ka chim duhmi ti a si. Ralkap pohpoh cio zong zong hi ralkap dihlak zong kha nan thachia hlah ti thlu awk zong ṭha ve hlei lo. Cun a pemi chawvan a pemi dihlak zong hi nan thachia hlah ti thlu awk zong kha a ṭha ve lo. Amah belte cu kan i duh zeipaoh hi kan i thimnak kan i thimmi nih hin zei kan ti la kan thinlung hi a ṭhawn zong a ṭhawnter i kan i thimmi nih hin a der zong a derter ve. Cucaah cun atu ah Laitlang kong ah ka vun chim cangmi bantukin a cheu cu inn a kaang i zarhkhat chung te hna a ṭapmi zong an um ve ko lai. Khakha inn a va neih lo ca zong kha si lem lai lo nain a ca i a fah tuk bia khi si. Cu a inn a kangh tikah a duh thimnak ah khan a duh thimnak nih a si khomi cu kanmah a fawinak in Thantlang CDF hei ti ko sih. Thantlang innkang he kan tahchunh ahcun mu Thantlang CDF zong kha anmah ruangah si tiah sulphawt khawh zong si ve ṭhiamṭhiam. Cu i ai thim khawhmi a dang ve ṭhiamṭhiam cu ee ziah ki inn le ka lo pei kangh hi. Cucaah cun hi dothlennak ca in ka ti khawh tawk kai tel ve la timi duhthimnak ka pahnih a nei ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Lai miphun a huap piin kei kan bia a ngaitu dihlak kan si zong a hika hmun a rami zong nih chim ka duhmi tu cu a chiatnak a tone phanmi kan um lai, a cung deuh vak tiang zong kan um lai nain ti khi lung i kan cheh tikah a thuhnak ahcun a pet tuk lo. A puanmi tu ahcun tampi a pet. Khi bantuk khin kan tonmi thil hi Laimi sining ah ai khat pah viar ko lai nain cu kan tonmi thil ah hin zei bantuk duh thimnak dah kan i thim lai timi nih khan kan thinlung zong a ṭhawnter hnga i atu ah ka nu kong ka vun chim cangmi te ah khan te ṭah khawh khi si ve ka nu hi. Asinain anih nih timi cu ka inn i ka thih zongah vancung cu a nai hlei lo cu te timi duhthimnak te kha ai thim ve tikah atu tiang a lungṭhawng peng. Cu bantuk cun kha bantuk thilri a tong vemi nih khan a duhthimnak kha lungdonghnak ai thim sual a si ahcun zeitluk hmanh in counseling nih a thiamthiam nih pastor te nih cawnpiak zong ah hin a lung a dongh hnu cu lungdongh si ko cang caah khan zeidah kan i thim lai timi zawn te ah khan biahmaisa i ka rak chimmi bantuk kan kir lai maw kan kal lai dah timi zawn te ah khan vun fut vun futter kha ka duh i kan kir lai kan ti cang ahcun lungdonghnak nih a kan fuh lai i a zei bantuk counseling kan i tuah hmanh ah PTSD mu a luan ciami ka rak tonmi cungah khan ka si peng ko la khi kan a hlei in kan tuar ko lai i thil pakhat kan tonmi response kan vun tuah tikah kan duh thimnak nih hin kan lung zong a kan ṭhawnter i kan duh thimnak nih hin kan lung zong a kan donghter. Kan duh thimnak nih hin a kan pekter i kan duh thimnak nih hin a ngol zong a kan ngolter i cun zei kan ti la kan ralkap hna cungah min thangchiatnak te hna maw, cucun media cungah thangchiatnak zong va si ko seh, cun kan miphun lakah thangchiatnak CNA cungah thangchiatnak te hna zong kha kha a chuak khomi si. A biapi bikmi cu ka bia a theimi nih chun nih kan theih dingmi tu hi cu hi kan tonmi hi cungah hin minung pakhat pa nih a ton ve ral a tuk ko ah kei ka ton ve tikah hin hi ral a tumi pa a bawmchantu tal ka si ve hnga lo maw? Hi a tumi soiseltu a kai can la timi duh thimnak zawn te kha ka vun chim khawhmi si law a sui ka bia nih ka ka vun leh duhmi nih an leh lo sual si ahcun rak ka ruat thiam law a sui lawng loin theih duhmi ruahchannak he a vun letmi nih ka bia kan leh lo sual hna ahcun rak ka ruat thiam u ti zong kha ngaihthiam hal zong ka vun duh pahmi si tampi ka lawm. Sia na cungah kaa lawm tuk na ka halmi na kan halmi lungsau te na ka leh caah kaa lawm. Zeiruangah mental health kong hi biatak tein atu zan zong ka van in hal te sia cun nang na cawnnak he aa pehtlaimi thil le counseling lei si tikah minung hi ruahchannak dongh ti ruahchannak timi a dongh cang hnu ahcun kalnak lam hi a hmu ti lomi kan kan mitthlam a mui mi bantuk si. Mah ruang cu lungdongh lo ti kal hi a biapit nak le cun atu ah du chimnak ti chimnak kan neih mi zeitindah kan cung i tlungmi thil hi response kan tuah lai timi lungthin ṭhawnnak thimnak kong lei he na vun ka leh tik zong hin ka lawm tuk ka lawm tuk hringhran ko. E atu ah hin tlawmpal te chim ka duhmi cu atu atu thaizing niruk ni si sem hai zarh niruk ni ahcun ramdang i ramleng a ummi vialte hna zong nih Chin National Day tiin kanmah le kan state cio kan city cio ah tuah ding aa timi kan rak si cio hna. I planning ṭha ṭha tampi a ngeimi kan um. Event a phunphun kan event ah khan activity a phunphun hman ding in timhtuahnak kan nei. I mipi sin zong ah thazaang pek ka duh tukmi cu zeidah si ti cun Chin National Day kan celebrate tik le Chin National Day kan lawmh tikah hin Laitlang i kan ram te le kan national kan kan thingram kan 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 khuaram te kha kan mitthlam ah cuanter rih ko hna selaw ram ṭha ram nuam ah kan um tikah thilri tlamtling taktak he lunglawm tak in kan lawmh lio zongah hin thilri tlamtling lo in a ummi cun inn a rawk thluahmah mi cun nunnak a dong thluahmah mi kan ram miphun te kha philh hna hlah usih, kan thinlung te keng chih rih ko hna usih ti zong kha forhfial kan duh hna. Zei ruangah te cun hi kan doh lio mi kan ral hi kan tei lo si ahcun zeitik hmanh ah kan ni sunglawi zong hi kan lawmh tikah hin lawmh man a phu te lai maw ti zong hi a hal awk hi um te hnga. Mah ruangah kan tuahmi thil paoh hi zei paoh si ah hin kan ram philh lo tin le Lairam na dam maw, Lairam kan in dawt ko dawkaw, kan in ṭanpi ko dawkaw timi thinlung te he zong khan caan hmangṭi ding zong kan sawm hna. E kan hman tik zong ah lunglawm tein kan National Day hin hmangṭi ding zong in khan ka zong hin biacah zong kan duh hna. I tuzan i kan caan hmannak hi a nuam kho taktak, caan zong kha van kal thluahmah, a kan zohtu zong nan tam chin thluahmah i kan i lawm tuk hringhran. Atu ka chim cang bantuk khan kan ralkap NATO cu a line a ṭhat lo ruang kha vun kan chuahtak chung i a vun kan telpi ṭhan khawh te si ahcun biahalnak zong kha kan vun peh te lai i atu caan ah cun siapa sin ah khan caan vun pek rih ka duh i atu ah biatlang komhnak si ah cun nangmah nih na rak i timhmi topic pathumnak si ah chimnak caan kan vun in pek lai i nangmah na sarem ning tein caan rak lak piak ding khan kan vun in sawm. Kai lawm. Bible ca te vun rel ka duh i mi hi a hram na ka chim hnga dong ah hme ti kha ka ruat nain a tlangkomnak tu ah hmang ko seh ti te kha ka vun duh caah khan Bible ca te ka vun rel lai kha khan ka chim ciami tlangkomnak zong kha topic dang ngaingai si ti loin ka tu khan chim khawh vun i zuam te lai i Psalm number 33 te khi rel ka duh ngai i cang 12nak te kha an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si timi te hi tuzan ah kan biangaitu hmai ah siseh atu ka mun i Rungtlang au thawng zaanghlei cawimi nan cungah van chim ka duh i hihi Bawipa Carson le Laura Hakha i an rak ratmi hi accident cu si bal lai lo ti kha kei cu ka ruat peng. I an i timhnak ah tuanbia ṭialtu nih an chim ning ah hmun dang hmun rawn ah an i tim ko nain Hakha lei ah an ra timi te kha kan mifim hna nih a chim tikah hihi anmah an i timhnak sawsawh cu si bal lai lo i Pathian nih Laimi a rak kan thimnak te hi a si ko la timi kha kei cu zakhat ah zakhat cucu zumhnak ka nei. I Laimi kan si tikah cucu Bible ah kan vun hmuhmi an Pathian ah Bawipa a simi miphun ka vun timi te kha hihi ṭhatnak ding ca lawng i i phorhlawtnak ding ca lawng i kan hman a si ahcun cucu Pathian nih a miphun a kan siternak ding hi a rak si lai lo i harnak a bik in Pathian kan neihmi hi harnak kan ton caan ko ah hin uh, kan ti la. Tuan deuh i ka rak chim cangmi counseling timi kong zong kha taktak ahcun kannih Laimi hna counseling tuah ah kan ong min deuh ko rua la ti ka ruahnak cu Bible lai tel caah tu ah hin a si. Minung fimnak sawhsawh in cun counseling zong a tlamtling mi tampi um ve bantukin minung nih phuahchommi minung nih hiti kan tuah tikah lungthin a dam la ti ruang an tuahmi khi si ko caah khan Bible chirhchan cu va tampi ve men hna nain chim bik ka duhmi cu Laimi kan sining ahcun kan Pathian hi kan i bochan ko dah ti lo ahcun Laimi nih cun duh thim ding kan nei lo i kan nih Laimi cu miphun tlawmte kan si. Cun tu lio Kawlram cozah he tahchunh hna le bang ahcun tlawm taktak te khi kan si tikah kan Laimi upa te nih tingli fai kan si an ti ko i kan tlawm chim awk tlak lo te khi kan si. Sinain Pathian nih a kan thimmi miphun kan si ve caah hin Hak Carson le Laura Lairam i an rak ratmi te hi Pathian thimmi miphun kan rak si ve nak a lang ko caah hin atu i kar kan hlannak zong ah hin Pathian tu hi kan ralkap tete nih atu ah kan tlangval NATO zong kan ralkap simi NATO zong nih Pathian kan i bochan ti bantuk te khan hmailei zong ah hin Pathian bochan bu tein kar kan hlan ah hin cun Pathian nih teinak zong hi kan pek ko lai i kan hriamnam kan i bochan ah hriamnam i bochan te hna zong ka Bible zong ah um i teinak cu Bawipa sin in rami a si ti kha kan hmuh bantukin Jericho vampang an khuai te hna zongah khan Pathian nih a chim ning hna te an tuah ning te an tuah ca tu ah khin teinak kan hmuh ko caah hin kan ralkap zong kan hriamnam ruang zongah hin teinak kan hmu la kan ti si ahcun Pathian zong hi sunparnak kan pe lo sual men lai caah khan Pathian tu hi number pakhatnak ah chia ko hna usih ti kha van chim ka duh. Cucun a kan zohmi hna chawva i a pe tawntu hna a pe rih lomi kan um sual zong si ahcun hi Lairam te ah hin hmailei ah teinak pe te usilaw teinak hmu te usilaw hi kan teinak ding ca i chawva si zongah na caan si zongah thlacamnak si zongah na lungthin si zongah na pek bal ve lo a si sual si ahcun Laitlang an i tlun te tikah hin nai phurung bak ve te ko lai hi. Keimah zong ka pek bal ve lo a si ahcun Laitlang ka tlun tikah hin kai phurung bak ve te ko lai ti kha vun chim ka duh i Laitlang kan inn a kangh hlan i ka rak tlun ahhin a satu hi keimah fangkhat zong kai tel lo tikah hin a chung ka um tikhin ka thing za bak. Ke ka nu inn si ko nain te ka um tikah hin ka thing za i keimah a sakmi si lo tikah hin ti deuh kha ti deuh ti zong kha pakhat hmanh ka chim ngam lo. Rak i tel ve ning la cu zei kan ti la ka za long deuh men hnga. Sinain kai tel bak ve lo caah khan ka nu inn si ko nain zeihmanh ka chim ngam lo. Lungchung tein phurhunnak a chung ka um tikah ka neih bantukin Laitlang zong hi teinak hmu te usilaw kan Laimi nih teinak hmu te usilaw na va lamh te tikah khin a hi Lairam teinak ding caah thisen liangluang dak a luang thlan lung tampi na hmuh te lai i hi Laitlang luatnak ding caah a nunnak anih nih a pek timi khi tampi na hmuh te tikah e kha lio hi caan a rak um ve lio ah khan ka rak pe ve lo dong aw thla zong ka rak campi ve hna lo dong aw cun ka chawva zong ka rak i tel lo dong aw ka caan zong ka rak pe ve lo dong aw timi phurunnak te kha na nei ve te sual men ko lai timi te kha tuzan zong ah khan tlawmpal te vun chim ka duhmi si i cun kan ralkap hna cung zongah biacah te ka duhmi cu ral hi kan tuk ding si ko i cabuai cung i kan i ceih khawh ti lo caah cun thisen cu a luan hau ko i cu ahcun thisen cu nangmah nih na luanh lo ahcun nangmah kha a luang ko lai. Kha caah khan kan ralkap zong nih raltuk zong hi zei kan ti la khi zenhnak zong hi nei hlah usih. Zenhnak ka ti tikah ka ti pastor pakhat pi nih vun chim ding ah zohchia tiah nan ruah men lai nain te nunnak na lak lo a si ahcun na ralpa nih na nunnak kha a lak ko lai caah khan atu ah hin kan miphun hna raltu hna sinah chim ka duhmi cu pakhat te zeidah a si ti si ahcun thi ko in raltuk ding hi nunnak pek tu cu a ṭha. Nain thi ko i va tuknak cun kuanfang nikhat chungah pathum na kah i a kalnak cu um ko seh te kuanfang a va kalnak cu um ko seh. Nikhat chungah kuanfang pathum na kah i Thi ko i kuanfang pathum i na thihmi nak khan cun ni hra chung na nun i kuanfang pahra na hman khawhmi tu kha khi a biapi deuh ti kha kan ruah i ti kan ti tikah Laimi nih kan ralkap kan in herh hna kan ti tikah hin nan nunnak a va dongmi lawng ka si loin kan sin i a nungmi Laimi kan ralkap kha kan in herh hna timi te kha van chim ka duh i Sadu Sundar Singh nih a rak chim ti simi a rak chim an timi cu Khrih ca i thih hi a fawi te nain a harmi tu cu Khrih ca i nun tu hi a har tiah a rak ti ti si. Tu kan ralkap hna zong chim ka duhmi cu thi ko i ral tu loin khati ti tikah ral tu hlah u tinak ka si rum lo mu. Ral cu kan tuk ne lo ahcun kanmah cu kan thah ne lai cu kan tuk ding si. Amah belte thi ko in tu loin kan nunnak hi a si khawh ahcun kan miphun khamhnak ding caah hin a si khawh chung in nan commander te zong nih si maw, raltuk le thiamsang mi nih training nan kai mi te kha nanmah nunnak a himnak ca zong ah khan a si khawh chung te cun zei kan ti la, kan ram humhimnak ding caah hin a si khawh ahcun hi kan ram nih teinak a hmuh tiang hi na nunnak hi thap chih ko law cu tiang zong cu rak kan nunpi ko timi te zong kha van chim ka duh i nan nunnak va pe u va pe u ti rumro ka si loin rak kan nunpi u. Kan ram nan ven pah zong hin kan a dongh tiang rak kan nunpi ve hrim u timi te zong kha van chim ka duhmi. A donghnak te ah kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak kan rak ton lio, bom tuah lio ah zei kan ti a nunnak a rak liammi a farnu hi kan rak topi lio ah ka chimmi cu miphun a dawmi hna thlanlung hi catlap lung cungah ṭial si nain thinlung ah ai ṭial. Lai miphun na dawt i cu hi na nunnak na pekmi kha Lai miphun thinlung te ah ai ṭial ve ko. Lung catlap cu a lo kho, a caṭial a lo kho, an vihmi a lo kho nain Laimi thinlung ah cun na nunnak na pekmi hi a lo kho lo. Cun na nunnak na pekmi lawng si loin nihin ni tiang ral na tukmi zong hi a lo te lai lo timi te zong kha van chim ka van duh i a sau deuh sual ahcun vung ruat thiam u law tampi kai lawm. Siseh sia na cungah kan lawm tuk hringhran. Na kan chimhmi dihlak hi a ṭha. I pakhat tein vun nolh ṭhan ka duhmi te pakhat a um i cucu zeidah si ti si ahcun biahalnak bantuk in si nangmah na ruahnak te khan na ka chim ding in khan kan vun in nawl i atu ah Kawlram ah martial law pakhat an chuahmi cu ni caan zong kha i pumh caan zong kha tahmat si cun pakhat pakhat activity ti bantuk pumhnak lei in a bu bu in i pumhnak ding sia Pathian thangṭhatnak sia hla cawnnak sia ti bantuk i lathapuai ti bantuk tiang tuah ding zongah khan Kawlram Kawl ralkap pawl bawi bawi te an thimmi hna sinah khan nawl va hal hmasa ti cu cun tuah ding si timi kha an thanhmi kha a um. Cu he pehtlai zong in cun Khrihfabu pawl nih Khrihfabu nih bia kan mipi humhimnak ding caah tiin pumh caan zong kha thlen cun i ton caan hla cawn caan hiti bantuk zong kha an thlen ṭhan i cuticun caan kha an hmang hna. I mah kong he pehtlai in tuan deuh in hmasa deuh kan bia hramthawk na chimnak ah khan cun Kawl nih hin a rak kan uk pengmi kan si ko ruangah freedom taktak hi cu kan rak ngei bal lo ti khan na chim i a hmaan freedom taktak hi kan rak ngei bal lo. Bia an saknak ding ca zongah kanmah duh paoh in bia an sak rak ngah lo, cun thil pakhat pakhat tuah kan duh zong kanmah duh paoh in khan rak tuah ngah lo. Religion hi cu freedom hi a rak tlawm ngai. Natein atu hi cu freedom kha a rak tlawm lawng si loin restrict taktak bak khan an vun tlaih. Kha bantuk caan ah khan atu bantuk in law an chuahmi tang i nawl ngai tein um kha ma ṭha ko siloah kha bantuk in law an vun chuah lio ah khan dah a bupi in vun doh le vun doh i an nawl ngaih lonak vun langhter ti khin dah ṭha deuh te nangmah na ruahnak te kha vun ka chim kho law te ka vun duh. Na ka halmi keimah vun leh ding ah cun a thuk ngai tiah ka ruah. I pakhat chim ka duhmi tu cu tampi cu kanmah kan ralkap hna zong nih pumh caan te hna kha Christmas te hna zong ka tuan deuh ah tuah u ti bantuk mu, pumhnak te hna zong kha dang in tuah u timi zawn ah khan pakhat van chim hmasa ka duhmi tu cu Pathian ni tahchunhnak ah Pathian ni pumh hi a siap lo ti ka va si law, Pathian ni hi taktak ahcun Sabbath timi kha niruk ni khi a si i Pathian ni kan i pumhnak a ruang tu cu Jesuh Khrih a thawhṭhannak kha Pathian ni ah a si. Cun Pentecost ni kha Pathian ni a si tikah zumtu thar hna nih Pathian ni kha an rak hman caah khan Pathian ni si loin nikhat ni pumh zong kha kei cu kan i pumh ahcun a hmaan ai khat ko tiah ka ruah. Cun a bupi timi tu kha cu atu lio ah zei kan ti la kan miphun ralkap hna nih an tuk cuahmah lio a si ko caah khan kanmah miphun zong nih zei kan ti la sandah piah cu cu hlan ah piah tawk cu kan rak piah ve ṭhiamṭhiam ko caah khan kei cu kan ralkap hna nih an tuknak a sullam hi kan ram hmuh ṭhannak ding caah pakhat kan mipi humhimnak ding caah khakha kan ralkap hna nih an nunnak tiang an pek phahmi a si ko caah hin atu van chim ka duhmi cu keimah ruahnak te ahcun ralkap nih tuah hlah u an timi hi cu mipi nih hin cun kan va tuah lo ding zong kha thil ṭha si ko lo maw? Zeicahtiah ralkap nih tahchunhnak ah mibupi nih ralkap nih a kan fialmi duh loin duh lonak hna kan langh i ralkap i kha mibu kan nunnak a liam a si ahcun kan CDF hna nih an tukmi nunnak an humhimmi cu teh kanmah nih an va humhimmi thihnak kha kan va i kan vai pal tu khi si ko lo maw timi te tu kha van chim ka duhmi si khat lei kam ah ralkap nawl ngaih kha ka chim duhmi si loin kan miphun ralkap hna nih an tuah chan an tuan chan ah khan kan nih nih hin cung humhimnak kha kan kawl ve ding si ko lo maw timi te kha ka tu cu van chim ka duh i ka van let tak maw um fiang lo he. Na ka le a ṭha tuk hringhran ma ka kha si. Tu bantukin ruahnak ṭha ṭha in question kan ngeihmi paoh na vun kan leh lungsau tein na vun kan leh. Ca hin kaa lawm tuk. E a si a hmaan te ruangah ti si ahcun a vui khatnak bik ah khan cun ralkap nih Min Aung Hlaing a ralkap pawl nih Min Aung Hlaing ralkap tin ti ko seh kan ral hna nih lawn chuahmi cu zulh lo i doh doh ah hin a ṭha bik ko timi hi ruahnak hi ka ngei lengmang kei mi hi mah bantuk hi an nawl kan ngeih hna ahcun an nawl ngeihmi bantuk pei kan kan lo hi te hin ka ruah tawn lengmang. Nain atu na chim bantuk in ral ral nih kan nunnak a ṭhihphaihtu ral an si ruang hin an nawl ngeih chung rih i kan ralkap hna support pek kha a ṭha ko timi kha fiang lak tein na vun ka chim i kaa lawm tuk hringhran thazaang zong na ka pek i a si kaa lawm tuk. E tuzaan kan biaruahnak hi a ṭha. Siapa hi bia kan in halmi si ah lungsau tein na kan leh na kan lehnak zong hi a ṭha. Cun kan nih vialte ca i chim ding na rak i timhtuahmi pawl zong hi thazaang peknak cawnpiaknak a ṭha taktak an si. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka zawn hin a rak ṭhumi ka co-host vialte nan cungah kan i lawm tuk, kaa lawm tuk hringhran. Cun ṭha i zong a hlei in na cungah kan i lawm tuk ti kha vun nolh ta ka duh. Asi ahcun tuzaan kan biaruahnak cu mah vial kha siseh law a donghnak ah ṭha i nih hla pakhat a kan sakpiak lai i cu dih in cun sia bawi nih kan zapi tein kan donghnak caah thla kan campiak lai i cuticun tuzaan kan biaruahnak cu kan rak donghter te lai. Nan cungah kan i lawm tuk. Ṭha i hlasa ding in kan sawm. Siseh, a sui ka lawm tuk. Dawtu ka ngei timi hla si lai. Aw tin deuh eh ṭha i tlawmpal te vun than tat. Aw tin deuh eh ṭha i tlawmpal te vun. A thang kho ti lo. A full cang. Mm, mm. Zeiti ṭha. Mm. A din ngai. Minong hlaing tak tak. A din ngai si cun hla dang ka van sak ko la te. Music a din deuh mi pawl hin um ve maw? Hla dang ka van sa ko la maw? Thangṭhat a phu timi hla si lai. Hallelujah, ti in kan Bawi. cawisang in thangṭhat usih. Bawipa dawtnak le velngeihnak ruah ah hin thangṭhat a phu. I lampi a phu pum dihlak le thazaang dihlak in. Caan dihlak, sining dihlak, kan nunnak dihlak, thiamnak dihlak, in hlawh le cawisang in thangṭhat usih. Sining dihlak, kan nunnak dihlak, thiamnak dihlak, in hlawh le cawisang in thangṭhat usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm tuk. Sa kan i lawm tuk cha i tu cu siapa thlacam ding. Kan cam hna lai. Kan cam hna lai. Pathian tuzan hi bantuk Pathian tuzan hi bantuk in minung nih an ser khawh lomi an ser khawh lomi kan duh zongah kan tuah khawh tawn lomi tuzan ah hi bantukin miphun le ram kong ah pehtlai in Rungtlang authawng ah hi vial minung na kan pumh khawh i cu lawng si rih loin keimah hna zong a bikin santlai lo si hmanh ning law hika hmun ah ka lung i ummi bia siseh Bawipa biahalnak i lehnak le cuticun kan miphun kong ah caan zeimawzat hmanṭinak caan ṭha na kan pek. Hika hmun ah authawng a dawtu vialte miphun a dawtu vialte he hna zong hmunkhat te ah bia i ruahṭinak le ai tong bal lomi i ton khawhnak caan ṭha na kan pekmi a sunglawi Bawipa keimah ca a bik in a sunglawi na min kan thangṭhat ko. Tuzaan i Bawipa kan chimmi hna hi minung bia si, kan i halmi, kan i lehmi hna zong hi minung bia sihmanhsehlaw Bawipa kan miphun zalonnak ding ca le hi kan Lairam luatnak ding ca siseh Bawipa ṭhahnem santlaimi a can khawh nakhnga ding ca zong ah na sinah thla kan cam ṭhan. A luan ciami caah Bawipa kan ram le kan miphun caah nunnak a pe cia vialte hna upatnak kan pek hna. Bawipa cucun nangmah nih hi thisen tu Abel thisen kha nangmah nih na auter bantukin hi kan ram ah nunnak a pe cangmi hna an thisen zong hi Bawipa nangmah nih chalhnak a au ter ṭhan law hi kan ram luatnak ding caah Bawipa bawmchantu thisen a man a fakmi ah Bawipa ai tel ve mi a can khawhnak a ding ca zong na sinah thla kan cam ṭhan. Cucun a pechantu vialte hna zong hi kan pek ruangah Bawipa cucu harsatnak tonnak si loin hmailei a pek khawhnak chawva Bawipa thluachuahnak a kan petu rianṭuan khawhnak ngandamnak a kan petu nangmah na si ṭhannak ding ca zongah na sinah thla kan cam. Tuzan hika au thawng ah caan a petu vialte hna Bawipa nangmah tu nih hmailei ah Bawipa an nunnak a thluachuah pe hna law hi bantukin media hmang in ti khawh tawk in siseh Bawipa caan a pe kho pengmi an si khawhnak a ding ca le kan ram zalonnak ding ca Bawipa cucun thazaang a chuahtu bawmchantu ai tel ve mi an si khawhnak a ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. A tangmi Bawipa kan caan vialte zongah Bawipa nangmah kut chung kan ap ṭhan. Minung hi kan thlum al peng lai lo hmailei ah ka thlum al te lai tiah kan ruah ahcun Bawipa cu zong cu a caan a tlai lai i kan neih ti lo ahcun pek ding zong kan neih ti lo caah atu lio ah Bawipa a pe khomi Bawipa thlacam khomi a caan a pe khomi cio zong nih kan si khawh tawk cio in a pe khomi kan si khawhnak a ding caah tuzaan a ngaitu kan dihlak cung zongah Bawipa thinlung ah biachimtu nangmah si ṭhan ko ti zong na sinah thla kan cam. Kan ram caah zeitindah kan tuah lai ti kan thei lo. A lam kip Bawipa kan cawlnak cio zong hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe law hmailei kan Laitlang nih zalonnak a hmuh te tikah siseh, kan ram a ṭhat te tikah siseh, Bawipa khi tik zongah hi a man ah hin kai tel ve timi pumpak cio in diriamhnak he cu Lai miphun Lairam a lamtu pumpak cio nangmah nih rak kan siter hram ko ti zong an sinah thla kan cam ṭhan. A tangmi kan cang kan nunnak na kut chung kan ap ṭhan. Bochan ding dang kan nei lo. Bawipa na fa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam Pa le kan Pathian. Amen. Ah, na lawm, Sia Boy. Ah, lawm tuk ve.